א גוט מארגן, זונטאג פרשת שלח. היינט איז די פיאות נאכנישט געמאכט געווארן, but ס'מוז נישט אייביג זיין perfect. היינט בין איך נישט אזוי שטארק צוגעגרייט, ס'מוז נישט זיין perfect, but חוק ולא יעבור. איך גיי מיך נישט לאזן יעצט ווייל איך בין נישט 100% prepared נישט צו קענען גיין ווייטער. יעצט גיימיר אריין dive ן, און anything וואס איך האב נישט אזוי גוט prepared וועל איך בעזהשי"ת מארגן משלים זיין. דאס מיינט צו זאגן איך קען correct ן אויב איך האב געמאכט עפעס mistakes, but אדרבה, meanwhile bear with me, לאמיר אריינקריכן דא אין די פרשה, פרשת שלח, ס'איז זייער א אינטערעסאנטע פרשה, יעצט גיימיר לערנען אויך פון פרשה פון ציצית די וואך, I was looking forward for this פאר א שטיק צייט, מ'גייט אביסל אריינקריכן אין די גאנצע ענין פון ציצית, דער אור החיים הקדוש אויף ציצית, story, very interesting story וואס גייט פאר דארטן. און מיר גיימיר אנהייבן היינט די נביא פון יהושע מיט רחב, מען גייט אנהייבן קאפיטל ב' אין תהילים, מען גייט לערנען אביסל מסכת שבועות משניות, מסכת ברכות גמרא, די זוהר גייט אריין אין א וואו, אין טיפע זאכן, און די רמב"ם און די מוסר איז beautiful און זעמיר שוין פערטיג. so לאמיר אונז אריינקריכן אין דעם גלייך, מען גייט אריין dive ן גלייך, און in between, רבותי, איך ווייס נאך נישט פונקטליך וואס, but ס'גייט קומען סחורה. וידבר השם, קאפיטל י"ג פסוק א', ס'הייבט זיך אן א דרייצנסטע קאפיטל פון סדר במדבר. וידבר השם אל משה, און דער אייבערשטער רעדט צו משה לאמר אזוי צו זאגן, אמר להשם אל משה לאמר, שלח לך, שיק פאר דיך, פאר דיין ווילן, אנשים, מענטשן, ס'טייטש דער אייבערשטער האט שוין פארדעם געזאגט אז דאס לאנד איז א גוטע לאנד, אבער אבער די לאנד איז טאקע גוט, okay גיי, ווייסטו וואס גיי. אז איינער פרעגט, איינער זאגט איך גיי דיך יעצט געבן א מורא'דיגע גוטע זאך, אבער אבער ס'איז אבער ס'איז גוט, אבער ס'איז גיי check עס אויס. גיי אליינס, עסט אריינגיין אין trouble, אלע די זאכן וואס גייט געשען יעצט, גייסט מאכן, גייסט זיך אריינלייגן אזויפיל זעט. ווען מ'האט straight up אמונה און בטחון, מ'זאגט באשעפער האט אזוי געזאגט ס'איז גוט, פרעג נישט קיין קשיות, געזאגט ס'איז גוט, ס'גייט זיין גוט, און פערטיג. ווען די מאמענט מ'הייבט אן צו doubt ן און question ען, לייגסטו ארויף doubt און די ס'ווערט אזא מין אנזעצעניש. so at this point איז מען שוין אזוי גרייט אריינצוגיין צום לאנד, מ'איז שוין ארויסגעקומען פון מצרים, מ'האט יעצט 11 טעג אנצוקומען קיין ארץ ישראל, you almost there, און they messed up with that. ניין, אונז גיימיר זיין קלוגער ווי די, אונז גיימיר זיין קלוגער. מישן, קענסט נישט, מ'דארף זיין א נארמאלע מענטש, קענסט נישט אריינגיין אן אויסטשעקן וואס גייט פאר, מ'דארף אויסטשעקן צו ס'איז טאקע אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט. אזוי? דען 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 40 יאר וועסטו זיצן דא. דא מיט דיין GPS האט זיך געגאנגען rerouting, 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 גיין פון דא ביז אהין ביז אהער, עס איז נישט אנקומען דארטן. און די אמת אבער איז געווען, די bigger plan אזוי איז געווען דער אייבערשטער'ס ווילן, GPS טייטשט, טייטשן אידן as God's positioning system. דער אייבערשטער שיקט דיך אהין, שיקט דיך אהער, ארויף אראפ. די אידן האבן טאקע נישט געדארפט דאס טון, אבער אזוי איז געווען, שלח לך, שיק פאר דיינע וועגן אנשים מענטשן ויתורו, און זיי זאלן אויסשפיאנירן את ארץ כנען, דאס לאנד כנען, אשר אני נותן לבני ישראל, וואס איך געב פאר די אידישע קינדער. איש אחד, איש אחד, איין מענטש, איין מענטש, לבית אבותיו, צום שבט פון זיינע עלטערן, תשלחו זאלט איר שיקן, כל נשיא בהם, יעדער איינער פון זיי, וואס איז א נשיא ביי זיי, אדער איז דא עפעס טייטשן אז יעדער נשיא זאל שיקן איין מענטש, א representative. אבער ס'זאל זיין 12 חברה פון אלע שבטים, יעדער זאל ארויפקומען, ווען די representatives זאלן צוריקקומען און זאגן אז ס'איז א גוטע לאנד, יעדער יעדער שבט וועט הערן פון זיין representative ס'איז גוט, העט מען זאגן אזוי ווי אין אמעריקע איז אויך דא, יעדע יעדע state האט זיין representative, so ווען מ'גייט אין קאנגרעס און מ'וואוט, יא, איך portray, איך שטעל פאר די מענטשן פון ארקענסא, איך שטעל מיר פאר די מענטשן פון ניו יארק, די representative פון די אלע פלעצער. so מ'שיקט זיי ארויס, זיי, מ'טראסט זיי, מ'האט זיי, מ'האט זיי אויפגענומען אלס אלס ראש, דער נשיא, אדער דער נשיא האט זיי געשטעלט, און זיי קומען צוריק און זיי גייען פארציילן צו עס איז גוט. שלח לך גברין, גברין, געבערס, מענטשן, ויעללון יתרו דכנען, זיי זאלן דארטן אויסשפיאנירן לאנד כנען, דאנא יהב לבני ישראל וואס איך געב פאר אידישע קינדער, גבר אחד, גבר אחד, לשבטא דאבהתוי תשלחון, כל רבא דבהם. זאגט די פסוק ג' וישלח אותם משה, און משה האט זיי געשיקט פון וואו? ממדבר פארן, פון מדבר פארן על פי השם, לויטן באפעל פונעם אייבערשטן, זאגט רש"י, לפי השם, על פי השם, אין זיין רשות, ער האט זיי נישט צוריק געהאלטן, דער אייבערשטער לאזט, ער עפנט אויף די טיר, על פי השם, כולם אנשים, יעדער מענטש, ראשי בני ישראל המה זענען געווען. די representative, די הויפט פון זייערע אידישע קינדער דארטן. שלח יעשה משה ממדבר דפארן, אל מימר השם, כולן גוברין רישי בני ישראל און זענען געווען די ראשים. ווער זענען געווען די ראשים? ווער זענען געווען די representatives? ואלה שמותם, דאס איז געווען זייער נעמען. למטה ראובן, פאר די שבט פון ראובן געווען שמוע בן זכור. ואילן שמהסן לשבטא דראובן שמוע בר זכור. זכור. למטה שמעון, פאר די שבט פון שמעון געווען שפט בן חורי. לשבטא דשמעון געווען שפט בר חורי. למטה יהודה איז געווען כלב בן יפונה, ער איז שוין געווארן famous, און מ'וועט שוין באלד זען פארוואס. לשבטא דיהודה איז געווען כלב בר יפונה. ווער איז געווען די rest? ווער איז געווען די rest? קום צוריק מארגן און מ'וועט ווייטער זען וואס גייט פאר דא. יעצט אזוי ווי מ'רעדט וועגן שפיאנירן, גייען מיר אריינגיין אין נביא. ווען משה רבינו איז אוועק פון די וועלט, ווען משה רבינו איז געווען א מורא'דיגע אבילות און א פארלוירנקייט, די גאנצע כלל ישראל האט געזאגט, וואס גייט דא פארקומען? די לעצטע מאל וואס מ'האט געמיינט אז משה איז אוועק, האט מען אויפגענומען חלילה וחס א עגל, אבער דא האט מען שוין אויפגענומען א נייע רעבן, וואס האט געהייסן יהושע, איז געווען דער משרת פון משה, יהושע בן נון האט איבערגענומען, און within three days, אזוי ווי די דריטע טאג איז אריבער געגאנגען, סוף פון די דריטע טאג פון די אבילות, האט ער גלייך אנגעהויבן action, משה האט טאקע נישט געקענט אריינגיין אין לאנד, אונז קען מיר יא גיין, מיר גייען מיר אריינגיין, אבער דאס מאל איז נישט געווען א וועג פון מען גייט אויסשפיאנירן צו זען צו ס'איז גוט צו נישט, אונז ווייסט מען ס'איז גוט, מען גייט נאר יעצט זען די strategy ווי אזוי מען גייט אריינגיין, ווייל אין די פערציג יאר וואס איז געשען איז, אין די פערציג יאר וואס די אידן זענען געווען אין מדבר, זענען אלע פעלקער ארום האבן שוין געהערט אז ס'איז דא א גרופע פון nomads, פון מענטשן דארטן, פון די בני ישראל, וואס זיי ווילן אריינקומען אין ארץ כנען. און מ'האט דאך שוין געהערט וואס האט זיך געטון מיט עמלק, מ'האט דאך שוין געהערט וואס איז געווען מיט סיחון און אמורי, מ'האט דאך שוין געהערט אז זיי זענען א מין פאלק וואס האבן עפעס א מורא'דיגע גבורה מיט ניסים פונעם אייבערשטן, ס'איז אמאל געווען א מורא'דיגע phenomenon, so זיי זענען געווען prepared שוין די כנענים און די גאנצע די אלע זיבן לענדער דארטן, אז ווען זיי קומען דא גיין, מען דארף fortify ען דאס פלאץ, מען דארף protect ן די חברה זאלן נישט אריינקומען דא, so ס'איז געווען שוין א premeditated זאך אז די גאנצע עולם דארטן האט געוואוסט אז מען דארף watch ן וואס גייט פארקומען דא next, so וויאזוי גייען די אידן געבן א walk אריין דא? so האט יהושע געשיקט צוויי מרגלים, צוויי מענטשן וואס זאלן אויסטשעקן דאס פלאץ, צו מען קען אריינגיין, וויאזוי מען קען אריינגיין, און אויסטשעקן זען וואס גייט פאר. נאר אין יענע צייטן איז געווען א פרוי וואס האט געהייסן רחב. רחב האט געהאט א טיטל, וואס איז נישט אזא געשמאקע טיטל היינטיגע צייטן, טאמער איינער זאגט, אה, ווייסט ווער זי איז? רחב הזונה. זי איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע א famous זונה, most powerful. די גמרא זאגט זי איז געווען איינע פון די שענסטע פרויען, און זי געוואוינט ביי די entrance פון יריחו, דארט וואו עס איז געווען די entrance אריינצוקומען. דער רחב איז געווען, ס'איז דא פשטים וואס זאגן אז ס'איז געווען א זונה מער אזוי ווי א Airbnb, א זונה א שפייז, מלשון הזן את העולם, איינער וואס שפייזט, so זי פלעגט האבן אזא Airbnb, מ'איז אריינגעקומען צו איר, זי האט געגעבן צו עסן, צו שלאפן דארטן, אזוי ווי א bed and breakfast, וועגן דעם הייסט עס Airbnb, bread and breakfast, יא, און so ס'איז געווען אזוי ווי bed and breakfast אזא מין זאך, אזוי איין פשט, אבער די פשוט פשט איז, און לויטן תרגום איז זענען זיי געווען, איז זי געווען א אישה זונה, און דורך די פערציג יאר האט זי, האט זי מזנה געווען כסדר, איז זי געווארן מורא'דיג ארויף א respected acclaimed זונה, און האט זי געוואוינט ביים עק פון שטאט דארטן ביי יריחו, ממש לעבן די חומה, און עס איז געווען אזא אזא ווי מען זאגט perfect position דארטן, כדי די אידן זאלן קענען אז די צוויי מרגלים זאלן אנקומען דארטן, ווייל דארט פלעגן אנקומען strange men אייביג, so ס'איז נישט געווען suspicious טאמער מענטשן קומען אן דארטן. מיט דעם אלעם האט די government פון יריחו געהאט מורא'דיג security איבעראל, זיי האבן געהאט שפיאנירן, און לויט איין פשט איז רחב אליינס האט אפילו exposed וואס גייט פאר כדי זיך צו קענען ראטעווען, אזוי צו מיר זעהן דא. און צו מיר זעהן די אינטערעסאנטקייט אז דער רחב, כאטשיג ס' sound שוין יעצט דא אז זונה, זי איז מסתם געווען די worst of the worst. נא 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 נא, אפילו זי געהאט עוסק געווען אין זנות פאר פערציג יאר שטייט אין חזל, איז זי זוכה געווען אז זי האט זיך נישט נאר she changed א three hundred and א ווי א one eighty א three sixty, און זי זי האט זיך אזוי ארומגעדרייט אז זי זיך זי האט זיך מגייר געוועזן, און יעצט האט מען געזען מיט וועם האט חתונה זי האט חתונה געהאט צום סוף, ס'איז ארויסגעקומען נביאים פון איר. אבער אבער קודם גייען מיר אונז גיימיר פון אנהייב פון פשט, I don't wanna spoil it for anybody, so אונז זעמיר אריינגעגיין slowly but surely. so יעצט האלט מען ממש דריי טעג נאך אינמיטן די עבירות פון משה, און יהושע הייבט שוין אן צו ארבעטן אז מען זאל דא זען וואס מען קען דא טון צו גיין take the next step. און דאס איז א מורא'דיגע lesson אז א מענטש גייט דורך עפעס, און ער גייט דורך די גרעסטע tragedy און פילט עס איז אויס וועלט. ער פילט אז ער קען שוין מער נישט, די first thing take the next step, גיי גלייך, don't בלייב stuck אין א corner און איינגעשפארט אזוי, take your next step ahead, take your step forward, וואס טו איך דא next? כ'דענק יארן צוריק האב איך געהאט, איך מיט בארמי, מיט שלום מרדכי ראטה, מיט אפאר גוטע אידן זיי האבן זיך צוזאמגענומען, ס'איז געווען דעמאלטס זייער סאך בחורים און מיידלעך וואס האבן אנגעהויבן any any טראפ, זיי האבן געמאכט אזא שטיקל question, א שטיקל uncomfortability ווי זיי זענען געווען, זענען זיי געגאנגען צו Footsteps, אזוי איז געהייסן דעמאלטס, כ'ווייס נישט אויב ס'איז נאך אלץ דא אפילו היינט, און זיי, וואס איז געשען איז אז זיי האבן גענומען, איך גיי care נעמען פון דיך, איך גיי דיך נעמען יעצט, מיך educate ן, למעשה וואס איז געשען איז אז זיי זענען אלע אריינגעפאלן אין נאך א טיפערע גריב פון depression, ווייל זיי האבן אנגעהויבן צו צו אריינגיין אין רוגזה און אויפגערעגטקייט, און מ'גייט bash ן און באשמוצן, און instead of moving forward זענען זיי אריין אין די אין די garbage און זיך ארומגעוואקלט דארטן. so האבן מיר אונז געהאט אזא שטיקל organization, נישט organization, אזא גרופע וואס פלעגן זיך organize ן צוזאמקומען יעדן דאנערשטאג נאכט, און עס האט זיך גערופן Step Forward, אזוי האט עס געהייסן, און ס'פלעגט זיך צוזאמזעצן, און מיט מיט עס איז געקומען דארטן בחורים'לעך מיט אינגעלייטלעך אפילו, און basically די עבודה וואס געווען סתם אזוי טשולענט און ביר און קוגל, און אביסל גיטאר, מ'האט פארברענגט אביסל, נאר מ'האט געהאט א רינג ארום און ארום, יעדע דאנערשטאג איז געווען א צווייטער וואס איז געקומען דארטן, מ'האט גערעדט, מ'האט געשמועסט אביסל, יעדער געקענט share ן אביסל, און then מענטשן האבן גע share ט זייער pain און זייער frustration פון ווי זיי קומען וואס זיי טוען, און then האבן געזאגט I'm ready to take a step forward, און ער האט גענומען א step forward און יעדער מיטגענומען דעם step forward, ס'איז געווען א גאנצע ceremony, it was very nice און beautiful, ס'זענען נאך היינט דא בחורים און אינגעלייט וואס געדענקען עס נאך און זיי באדאנקען אונז נאך וואסערע shift it made them, like don't be stuck אין דיין אין דיינע מענטשן גייען דורך garbage, ס'איז אמת, but take that step forward and grow, grow from it, instead of בלייבן stuck און זיך שמוציג מאכן און ארומדרייען זיך. דאס איז געווען בערך 10 10 יאר צוריק. איך געדענק א גרויסע רב האט אונז אריינגערופן דעמאלטס, און אונז געלאזט רופן א meeting, און ער זאגט אז די רבנים האבן זיך צוזאמגעזעצט, ס'איז געווען א meeting פון רבנים דא אין שטאט, אז מען מוז דאס, דאס, מען מוז דאס care נעמען פון דעם, א געפערליכע מכה וואס גייט פאר, מען נעמט זיך צוזאם דארטן און מען זינגט און איך ווייס וואס. האט דער רב זיך אנגערופן, עטס האטס אן אנדערע solution? ס'איז דאך אונזערע בחורים, האסט אנדערע solution? און יעדער געווען שטיל. האט אים געזאגט, האסטו גארנישט קעגן צו טון עפעס. ער האט יא עפעס א עפעס וואס ער טוט, עטס האטס נישט? עטס האטס עפעס אנדערש, קען מען עס פארשטעלן. און נישט נאר דאס, ער איז געווען אזוי אנגעווארעמט, ער זאגט, איך בין גרייט זיך אריינצולייגן דא, completely fully. וואס איז געשען אבער נאכדעם איז, ס'איז געווען עפעס איין, זיי האבן געזאגט אבער איין זאך, א בחור וואס איז א נארמאלער בחור וואס גייט מיט די היט און רעקל געהעריג, ער טאר נישט קומען. האט איינער, אה שלומי ראזענפעלד איז געווען דעמאלטס פון אונז, האט שלומי געזאגט, ווייל ער האט נאך פאות, און ווייל ער האט נאך א בארד, וואס גייט פאר? האט ער פארציילט א מעשה אז איין דאנערשטאג נאכט האבן געהאט דעמאלטס א איד וואס איז געקומען, ער האט געהייסן רבי שמואל שטערן, א גרויסער ראש ישיבה, געהאט 1000 בחורים אין ארץ ישראל, ער פלעגט קומען, ער האט גענומען, ער איז געקומען דא און ער האט געשפילט מיט די גיטאר, כ'געדענק נאך ער האט געשפילט I'm just a turkey, I'm just a turkey, מ'האט געזינגען פון ר' נחמן די מעשה פון די turkey וואס באהאלט זיך אונטערן טיש, און און ס'איז געווען, די עולם איז געווען, מ'האט זיך אויפגע, מ'האט זיך געעפנט, ס'איז געווען א מורא'דיגע, און ס'איז געקומען א בחור מיט א טעקסי, ס'איז נאכנישט געווען אין רייוו דעמאלטס, ס'איז געקומען עפעס אזא מיט א קאנטינענטל, כ'ווייס נישט ווי ס'האט געהייסן דעמאלטס, אזא לה פאמיליע האט עס געהייסן, א טעקסי געט א קום אן, און ער באהאלט זיך זיין הוט אונטער די כאלאטל, און ער קומט אריין, און זעצט זיך אין די back. so האט שלומי פארציילט פאר דער רב אז הער מיך אויס, דער בחור קומט אריין דארטן און איך גיי צו צו אים, אנטשולדיגט מיר, ס'איז נישט פאר דיר, זיי נישט ברוגז, וויל גיין אהיים. שוין, ער האט גענומען א טעקסי און איז אהיים געגאנגען. ער האט געקענט דער בחור, די נעקסטן טאג קומט ער אן און טרעפט דעם בחור, און ער זאגט אים, ער זאגט גוט מארגן, און יענער ענטפערט אים נישט, דו ביסט ברוגז אויף מיך? ער ענטפערט נישט. ביסט אנגעווייטאגט אויף מיך? זאגט ער יא. וואס איז? זאגט ער, איך פארשטיי נישט, ווייל איך האב נאך פאות, און ווייל איך גיי נאך אין שול, און ווייל איך לייג נאך תפילין, טאר איך נישט באקומען אביסל love? Wow, ס'האט מיך מורא'דיג געציפט. so איך מוז אראפשניידן מיין פאות יעצט צו באקומען דאס? וואס טוט מען דא? דאס דאס האט שלומי געפרעגט פון דעם רב, וואס טו איך אזא צייט? זאל איך זאגן פאר דער בחור יא גיי ארויס, קום צוריק אן די פאות, דעמאלטס וועט מען דיך אריינלאזן? Big question, right? So דעמאלטס איז אויפגעקומען אז מען דארף קענען האבן א outlet אז ס'זאל נישט מיינען אז נאר דאס, פארקערט, דאס וואס מען זעט אז אז די בחורים וועלן זען אז מען קען אויכעט האבן א good time, מען קען אויכעט קענען פארברענגען, מען קען אויכעט אפילו מיט די לאנגע פאות דארפסט זיך האסט זיך אפילו נישט געדארפט, so ס'איז געווען א debate און א discussion דעמאלטס, but די bottom line איז געווען אז אונזער motto איז געווען step forward פון ווי דו ביסט יעצט, ביסט נישט happy ווי דו ביסט יעצט, take one step forward. און עס פלעגט מיר physically נעמען א step forward. ס'האט נישט אנגעהאלטן צו לאנג, ווייל יעדע גוטע זאך איז דא hardships, און at those days האב איך נאכנישט געהאט די כוחות פון consistency וואס איז היינט דא. היינט האב איך אויך נישט, but happens to be אז חק לישראל האט שוין פארגעפרינט פאר מיך אפאר הונדערט יאר צוריק אז יעדן טאג איז דא איינס, און איך האב נישט קיין ברירה, און ס'האלט מיך, ס'האלט מיך אריין אין די ראמען, ס'לאזט מיך נישט אוועקקריכן פון דעם. so thank you, שכוח די הייליגע ארי הקדוש פארן מסדר זיין דאס, און דאס האט מיך שוין אויסגעהאלפן אויף אסאך אנדערע זאכן אין וואס consistency גייט מיט מיט דעם. און מענטשן פרעגן מיך ווי אזוי טוסטו אלע consistency, און די ענטפער איז, לערן חק. חק באשטימט דיך. דו לערנסט יעדן טאג חק, ס'באשטימט דיך, ס'געט דיך constant, continuous consistency. so איינמאל דו קענסט שוין חק און דו ווייסט יעדן טאג טו איך מיין חק, אנדערע טוען אנדערע זאכן, אנדערע לימודים, אבער as long עס האט א סדר אז יעדן טאג טוט מען עס, דעמאלטס קען מען זיך שוין מיטכאפן אין mind אויכעט, consistently וויל איך דאס טון, consistently וויל איך דאס טון, און לייג עס אריין אין די schedule, אז עס זאל זיין א consistent זאך, it's not easy, I'm telling you it's not easy, but still do it. שוין, יעצט גיימיר אונז אריינגיין, so די יהושע האט גלייך גענומען דעם step forward און געזאגט פאר זיינע חברה, מען גייט יעצט שיקן מרגלים, וואס טייטש מרגלים? די מרגלים האט שוין א מיאוסע ווארט יעצט, מרגלים מיינט אזוי ווי יא, מרגלים האט געמיינט דא פעין, זאל אויסטשעקן דאס פלאץ, וויאזוי מען גייט, ווען מען גייט אריין, מען גייט אריין anyways, דער אייבערשטער זאגט ס'איז גוט, ס'איז גוט, מען גייט נישט טשעקן צו ס'איז גוט צו נישט, מען גייט נאר טשעקן ווי איז די בעסטע וועג דורכצוקריכן און דורכצוגיין דא, ווייל מען מוז דורכגיין ווענט, מען דארף security, מען האט נישט קיין וויזא, מען האט נישט קיין רשות, וויאזוי גייסטו אריינגיין אין א לאנד אין די, דעמאלטס איז נישט געווען ביידען פרעזידענט, ס'איז נישט געווען די borders אפן, so וואס טוט מען דא? okay. זייטס נישט ברוגז חברה, ווער, ס'דא כ'האב אפאר מענטשן וואס זענען פון יענע זייט אויך, כ'האב נישט קיינעם קיין טענות, but ס'דא מענטשן וואס ווערן ברוגז טאמער רעדט איך צו שטארק וועגן טראמפ. זיי נישט אזוי, לייג מיך נישט ארויף אויף א pedestal אזוי שטארק. לחיים לחיים. דאס הייבט זיך אן נביאים. נביאים, ס'הייסט די תורה האט זיך געענדיגט יעצט מיט וזאת הברכה, און מיט דעם האט זיך וזאת הברכה אשר ברך משה, ברך השם יא, נאכדעם שטייט משה איז אוועק פון די וועלט, און יהושע האט איבערגענומען, און דא הייבט זיך אן יהושע, און נאכדעם גייט שופטים, און וכו' וכו', דאס איז נביאים. so, אונז גיימיר יעצט אריינגיין גלייך דא. וישלח שיע בית, פסוק א', וישלח יהושע בן נון, בן נון, יהושע בן נון האט געשיקט מן השיטים, פון די שטאט שיטים, שניים אנשים, צוויי מענטשן, מרגלים, צוויי מענטשן וואס זענען געווען מרגלים, ווער איז געווען די מרגלים? זאגט רשי עס איז געווען כלב און פנחס, די מדרש זאגט עס איז געווען פנחס און כלב. און פנחס, וויבאלד פנחס, ווער איז געווען פנחס? ווער ווייסט ווער נאך פנחס איז געווען? אליהו. פנחס איז אויך, אה דו ווייסט, ביסט דאך א פנחס. פנחס בן אלעזר איז געווארן אליהו הנביא. און במילא ער האט געהאט א ability צו קענען מ'זאל אים נישט זען, געווען אזוי ווי א מלאך. so ער קען אריינוואקן און קיינער האט אים נישט געזען. נאך דעמאלטס? פון דעם, פון ווען, פון ווען ער האט געמאכט די זיין, יא, האט די אייבערשטער אים אריינגעלייגט אין אים די כח. איז במילא איז געבליבן נאר כלב האט זיך געמוזט וואטשן דארטן. אזוי ווי מ'גייט יעצט זען וואס איז געשען דארטן. שניים אנשים צוויי מענטשן מרגלים, חרש. חרש זאגט רשי אפאר פשטים וואס ס'מיינט חרש. חרש מיינט, איין פשט איז אז זיי האבן זיך געהאלטן, זיי האבן זיך געמאכט טויב. so ממילא קיינער האט נישט געקענט אויסוועסטן גארנישט. זיי קומען אריין כאילו ווי צוויי טויבע מענטשן, נישט געזאגט גארנישט. און אנדערע פשט איז חרש, זיי האבן זיך געמאכט כאילו זיי זענען טעפערס, זיי זענען חרש, זיי זענען pottery חברה, זיי קומען אן, אונז מאכט מען pottery, אין יענע צייט, אפילו עד היום הזה, האב שוין אמאל געווען אין יריחו, פארסט דורך יריחו זעסטו פול מיט pottery דארטן, סאו ס'איז געווען א center פון pottery. typical זאך, so מ'האט נישט געקענט. יא, זיי קומען דארטן dealers, זיי קומען דארטן דיעלן, זיי פיקן אויף pottery, זיי גייען טראגן pottery, ס'איז געווען א pottery district, so זיי גייען קומען, זיי זענען pottery dealers, אזוי ווי איינער, עס קומען צוויי diamond handlers אויף 47 Street, ס'איז דא אייביג districts, יא, ס'איז געווען א דיסטריקט פון pottery, so חרש האבן זיי האבן געהאנדלט מיט התינו עצמכם קדירות, טעפ, ס'זאל אויסקוקן ווי אזוי ווי טעפערס, זיי קומען אן דארטן. לאמר אזוי צו זאגן, לכו גייטס ראו און זעטס את הארץ דאס לאנד, ואת יריחו און יריחו, וואס איז דאס די opening אריינצוגיין אין לאנד, וילכו זיי זענען געגאנגען, ויבואו זיי קומען אן צו די ערשטע הויז, בית אשה זונה, אין א הויז א פרוי וואס איז געווען א זונה, אדער אנדערע פשט איז א זונה א שפייזער, ושמה און איר נאמען איז געווען רחב, וישכבו שמה, זיי האבן דארט אריינגעטשעקט, זיי זיי האבן געדינגען א room דארטן, זיי גייען לייגן זיך שלאפן דארטן. ושלח יהושע בר נון מן שיטים תרין גוברין מעללים ברז למימר. אזילו, גייטס, חזו את ארעא, גייטס קוקטס די לאנד, וית יריחו און די אריינגאנג די entry אין יריחו. ואזלו זענען געגאנגען ועלו לבית איתתא פונדקתא, זענען אריינגעגאנגען צו די פרוי די אשה זונה, ושמה און איר נאמען געווען רחב, ושכיבו תמן און זיי האבן זיך געלייגט שלאפן דארטן. טין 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 security, אאו לי לי לי, ס'איז אנגעקומען security גלייך צום מלך, זעהט מען די מלך איז געווען א גאנצע צייט דארטן, געציטערט אז עס קען געשען any minute, זעהט אז security איז גלייך אנגעקומען. ויאמר למלך, און ס'איז אנגעקומען צום קעניג, למלך יריחו, צום קעניג יריחו לאמר אזוי צו זאגן, הנה אנשים באו הנה הלילה, ס'איז יעצט אנגעקומען מענטשן, די cameras האבן גלייך געזען, מבני ישראל, זיי זענען געקומען פון בני ישראל, לחפור את הארץ, גלייך, זיי האבן שוין געהאט דעמאלטס די מוסד, ס'איז גלייך אנגעקומען דארטן א message אז אידן זענען אנגעקומען דא צו אויסשפיאנירן דאס לאנד. wow, ס'איז געווען גלייך ווען זיי באקומען דאס. שוין. ויתאמר למלכה, ס'איז אנגעהויבן, ס'איז געזאגט געווארן, ס'דא וואס זאגן אז אז זי אליינס האט געגאנגען שיקן אזא, זי האט אונטערגעשיקט אזאנס כאילו, זי האט געלאזט די message, זי האט exposed עס, אז זיי זאלן קומען אים זוכן, אזוי ווי צו זען די מעשה ווייטער. ויתאמר למלכה יריחו לאמר, הא גבריא אתו בלילה מבני ישראל, לאללה את ארעא, זענען געקומען דא צו אויסשפיאנירן דאס לאנד. וישלח מלך יריחו אל רחב לאמר. גלייך האט דער מלך יריחו געשיקט צו רחב אזוי צו זאגן, הוציאי האנשים הבאים אלייך אשר באו לביתך. געב ארויס די מענער וואס זענען געקומען צו דיר אין דיין הויז. ווייסט פארוואס? דו מיינסט זיי זענען טעפערס? דו מיינסט זיי זענען טובים? איך וועל דיר זאגן די secret. די intelligence service האט מיך יעצט געזאגט, כי לחפור את כל הארץ באו. זיי זענען געקומען דא צו אויסטשעקן די לאנד, פאר דעם זענען זיי געקומען. ושלח מלכה דיריחו לבת רחב למימר, אפיקי גבריא דאתו לבתך. שיק שוין ארויס די מענטשן וואס זענען געקומען צו דיך, דעלו לביתך וואס זענען אריינגעקומען צו דיין הויז אריינגעטשעקט יעצט. ארי לאללא את כל ארעא את אתו. אינטערעסאנט אין די אלע לענדער, אין די קאמוניסט לענדער ווי איך בין געווען, ווען דו טשעקסט אריין אין א האטעל אדער אין א Airbnb אדער למשל אין Cuba דא casa particular, מוזטו אריינגעבן קודם דיין phone number, דיין passport, פונקטליך ווי דו גייסט פון ווי דו קומסט, יעדע זאך, און זיי מוזן עס גלייך ריפארטן פאר די government. so זעט אויס ס'איז אויך געווען אזא מין זאך דארטן, אז ס'איז געווען גלייך, okay, די צוויי passports טויגען נישט דא, זיי זענען פון די בני ישראל, קום אהער, וואס גייט דא פאר, שיק, ברענג זיי שוין ארויס. פארציילט די פסוק אז נאך פאר זיי זענען געקומען האט שוין רחב געוואוסט אז דא גייט זיין צרות, ותקח האשה האט די פרוי גענומען שני אנשים די צוויי מענטשן, ותצפנו און האט אים באהאלטן. פון דא זעהן מיר אונז אז פנחס האט זיך געקענט האט זיך געקענט ווי הייסט עס camouflage ן און און זיך מאכן ווי מען זעהט אים נישט, אבער כלב האט מען געדארפט באהאלטן, ותצפנו האט אים באהאלטן. ס'איז דא נאך אפאר פשטים אויף דעם. און און נאך נאך פשט האט זיך באהאלטן אין אזא שמאלע פלאץ האט אויסגעקוקט ווי איין מענטש. אזוי איז דאס. ווי האט זיך באהאלטן? אויבן אויפן דאך איז געווען שטרוי וואס מען פלעגט נוצן צו אויסטריקענען. אזוי היינט איז דא א fridge אדער א freezer, אמאל any זאך וואס האסט געוואלט קענען האלטן פאר לענגער, האסט געלייגט אויפן דאך, האסט געלאזט אויסטריקענען, פלייש איז געווארן jerky, tomatoes איז געווארן dry tomatoes, וואקס, flax איז געווארן אויסגעטריקענטע flax, די אלע זאכן אז זיי זאלן נישט ווערן פארשימלט האט מען עס געדארפט אויסלאזן אויסטריקענען אויפן זון, דאס איז געווען אויסגעשמירט אויף איר דאך זאכן, איז זי געגאנגען און זיי באהאלטן דארטן, ותאמר זי געזאגט, יא יעצט גייט מען צוריק צו די security measures וואס שטייען אין front, די האסט דא צוויי מענטשן ברענג זיי ארויס, ותאמר זי געזאגט כן, כן, יריחו האבן זיי גערעדט עברית מסתמא, כן, זי ווייסט דאך די כנענים, כן, אוודאי, יא, באו אלי אנשים, ס'איז טאקע אנגעקומען צו מיר מענטשן, אבער ולא ידעתי מאין המה, איך האב נישט געוואוסט פון וואו זיי קומען, זיי האבן אויסגעקוקט ווי local טעפערס, אזוי ווי איך בין innocent דא, איך האב נישט אריינגעלאזט קיין שפיאנען דא. ודבר את אתו ית תרין גבריא. ניין ניין, זי האט געטון א שטיקל, זי האט זיך געמאכט כאילו זי האט נישט קיין אהנונג, זי האט געשיקט א message אז ס'איז דא, ער וועט שוין זען ווייטער, ווייל זי האט געזאגט איך ווייס, איך האב נישט געוואוסט, זי האט נאר געזאגט איך האב נישט געוואוסט, עכט האט זי יא געוואוסט. דאס וועט מען שוין זען יעצט דא. ודבר את אתו ית תרין גבריא, ויתמרתינון זיי באהאלטן, ואמרת בקשתא, ס'איז אמת, בקשתא איז אמת. ס'איז אמת, אתו לבתי גבריא. ס'איז געקומען צו מיך מענטש, די מענטשן, אבער ולא ידעתי מנין אינון, איך האב נישט געוואוסט פון וואו זיי זענען. ויהי השער לסגור בחושך, ווען ס'איז געקומען די צייט וואס מ'דארף צושליסן די טויער אין די פינסטערניש. דאס מיינט צו זאגן אזוי, די gates ארום יריחו איז געווען א חומה. אזוי ווי אלע שטעט וואס זענען געווען באפעסטיגט האבן געהאט א gate. זיי האבן געהאט א חומה ארום און ארום, און האבן געווען gates ווי מען קען אריינגיין און ארויסגיין. ביינאכט איז געווען א curfew. נאך 9 אזייגער, אזוי ווי ס'ווערט טונקל, שלופ, די gates זענען פארמאכט. so ווער ס'איז אינעווייניג איז אינעווייניג, ווער ס'איז אינדרויסן דרויסן, מ'קען נישט יעצט קומען און גיין, ס'איז secured, ביינאכט איז secured דאס פלאץ. ויהי השער לסגור בחושך. ס'איז געקומען די צייט ווען מ'דארף צושליסן די טויער אין די פינסטערניש, און ממש דעמאלטס, והאנשים יצאו, די צוויי מענטשן האבן ארויסגעטשעקט דעמאלטס. לא ידעתי אנה הלכו האנשים, איך ווייס נישט וואו זיי זענען געגאנגען. ביזדערווייל, זי האט זיך באהאלטן, זי איז אויבן, זי רעדט דארטן, she sweet talking די security guards, ממש פאר 9 אזייגער האבן זיי ארויסגעטשעקט פון דא, איך האב געזען זיי גייען, איך האב געמיינט זיי גייען continue ווייטער אויף זייער וועג. איך ווייס נישט פונקטליך ווי וועלכע זייט זיי געגאנגען דא צו דארטן, אבער רצי מהר אחריהם, אויב דו גייסט נאך יעצט נאכלויפן, איז א סיגע, מען קען עס נאך אנקומען, עס נאך אים כאפן. באט ממש לעצטנס, ממש פאר עס איז געווארן טונקל, איז זענען זיי ארויסגעגאנגען. אזוי האט זי געהאלטן אזוי אין איין זאגן פאר זיי, אז זיי זאלן נישט אריינקומען אויסטשעקן די דאך דארטן. אבער זאגט דער פסוק, ארי ווארט, ויהי השער והוה עידן למחד תרעא בקיבלה, און ס'איז געווען די צייט וואס צומאכן די טויער, די תרעא, וגבריא נפקי, און די מענטשן זענען ארויסגעגאנגען, לא ידעית לאן אזלה גבריא, איך ווייס נישט ווי די מענטשן זענען געגאנגען, רדפי, לויפט זיך נאך בפריה בתריים, שנעל, נאך זיי, ארי תדבק קינן, קענסטו זיך נאך connect ן מיט זיי. והיא, זאגט די פסוק, והיא העלתם הגגה, זי האט שוין פארדעם ארויפגעברענגט זיי אויפן דאך, ותטמנם מיט זיי באהאלטן, בפשתי העץ אין די flax, אין די האלץ flax שטעקעלעך, הערוכות לה על הגג, וואס זענען געווען ביי איר אויפן דאך אויסגעשטעלט, צו באהאלטן דארט אונטער דעם, אזוי זאל נישט זיין. והיא התקנתן לאיגרא, ותמעטתן בתאנה הכתנה, אין די cotton fields דארטן, דסדירה לה על איגרא, וואס ס'איז געווען דארטן אויסגעשטעלט אויפן דאך. beautiful. וואס איז געשען נאכדעם? wait! קומט מארגן צוריק און מ'וועט אלעס זען ווייטער. פארזעצונג אם ירצה השם. אין די קומענדיגע סצענע, אין די פריערדיגע סצענע האבן מיר געזען, אין די קומענדיגע סצענע וועלן מיר ווייטער זען מארגן. יעצט גייען מיר אריין אין כתובים אין ספר תהלים פסוק ב', עס איז אלץ אין ספר ראשון. יעצט גייען מיר צוריק צו ספר ראשון. יעדן טאג גייען מיר גיין לויט די טאג. ספר ראשון, מאנטאג גייט מען ספר שני, דינסטאג גייט מען ספר שלישי, און אזוי גייט מען continue ווייטער ארום און ארום און ארום און ארום. יעצט הייבט מען די צווייטע, אזוי ווי די ערשטע פסוק האט מען שוין געענדיגט פאריגע וואך, די ערשטע קאפיטל, גייען מיר יעצט אריינקריכן אין די צווייטע קאפיטל. מען ענדיגט נישט די גאנצע קאפיטל נאך, ווייל די וואך, ווייל יעדן טאג לערנט מען נאר זעקס פסוקים פון די כתובים, אבער סתם איז עס א קליינע קאפיטל, דאן האט מען עס יא געענדיגט, אבער נישט, דאן פארלענגט מען עס נעקסטע וואך ווייטער. יעצט גייען מיר אריינגיין דא אין דעם פסוק, אין דעם קאפיטל, פסוק א', קאפיטל ב', פסוק א'. למה רגשו גוים, דא זאגט דוד המלך ברוח הקודש, זאגט רשי, אז ס'דא רבי, ס'דא רבותינו וואס האבן געדרשנט אין די גמרא, אז דא רעדט מען אויפן מלך המשיח שוין. און לויט פשוט פשט רעדט מען אויף דוד אליינס. למה רגשו גוים, פארוואס האבן זיך די פעלקער פארזאמלט צו מאכן א מלחמה און צו און צו revolt ן קעגן מלך מלך המשיח אדער קעגן דוד? ולאומים און די national פעלקער יהגו ריק, זיי טראכטן דאך ליידיגקייט, יתיצבו מלכי ארץ, די קעניגן פון לענדער שטעלן זיך, ורוזנים און זיי הערן צו נוסדי יחד, און זיי עצה'ן זיך צוזאמען, זיי שטעלן זיך צוזאמען איינס מיטן צווייטן, זיי share ן security מיט intelligence, על השם ועל משיחו, וויאזוי מען קען fight ן אויף קעגן אייבערשטן אויף זיין געזאלבטן, וואס לויט די פשט איז דאס איז מלך המשיח, וואס איז אין די future, אדער לויט די פשט איז עס דוד המלך, אויף דוד המלך וואס איז געווארן געזאלבט, זיי try ען צו fight ן דאס דא. און וואס טראכטן זיי? ננתקה את מוסרותימו, מען וועט אפרוקן זייערע באנדע, זייער בענדער, ונשליכם ממנו, מען וועט אונטערווארפן פון אונז אבותימו זייערע שטריק, דאס איז א משל, אז די פעלקער ווילן נישט זיין געבינדן און אונטערטעניג פארן אייבערשטן, פאר דעם מלך המשיח, אזוי ווי עס שטייט אז מלך המשיח וועט זיין געוועלטיגן און אלע מענטשן און אלע וועלט פעלקער וועלן זיין אונטערטעניג אין זיי, און זיי זאגן ניין, אונז וויל מיר נישט זיין אונטערטעניג, let's see how we can מ'גייט fight ן דאס. אבער זאגט דער פסוק יושב בשמים ישחק, דער וואס וואוינט אין הימל איז דער אייבערשטער, ישחק, ער לאכט פון זיי, השם ילעג למו, דער אייבערשטער שפעט אויף זיי, עטס גייטס מאכן פלענער, הא? עטס גייטס tweet ן, וואס? don't worry, ס'וועט אנקומען די צייט, וועט מען זען ווי אלעס איז אין קאנטראל פונעם אייבערשטן, און ס'איז נישטא גארנישט זיי קענען טון זיך ארויסצודרייען פון דעם. אז דעמאלטס ווען דער אייבערשטער הערט זייערע חוצפה'דיגע decisions, ידבר אליהם באפו, רעדט, וועט דער אייבערשטער רעדן וועגן זיי מיט זיין צארן, ובחרונו מיט זיין גרימצארן, יבהלמו, וועט ער זיי דערשרעקן. און די אייבערשטער זאגן, וואס מיינסטו, ווער האט געמאכט דעם משיח זאל זיין די קעניג? ווער האט געמאכט אז דוד זאל זיין קעניג? ווער האט געמאכט די leader? עטס מיינטס מ'האט אים אזוי אריינגע vote ט? עטס מיינטס ער איז געווארן קאאליציע? זאגט ער, ניין, ואני נסכתי מלכי, איך האב דאך באשטימט אים אלס קעניג, אלס מלך המשיח, אז ער זאל הערשן, על ציון הר קדשי, אויף מיין הייליגן בארג ציון, און עטס קענטס גארנישט דא טון, עטס קענט דאס נישט change ן, וויפיל עטס ווילטס, עטס קענט שרייען free free, וואס עטס ווילטס, nothing will happen, ווען דער אייבערשטער וויל און משיח זאל קומען, דעמאלטס איז נישטא קיין שום זאך וואס קען דיך קעגנשטעלן, קיין שום קאאליציע, קיין שום United Nations, גארנישט קען דא גארנישט טון, אזוי ווי צום זען ווייטער אין די פסוקים. זאגט די הייליגע משנה, מסכת שביעית פרק ד'. יעצט גייען מיר רעדן אזוי, בראשונה, אמאליגע צייטן, די פריערדיגע צייטן היו אומרים פלעגן די חכמים זאגן, מלקט אדם עצים ואבנים ועשבים מתוך שלו. ווען ס'קומט יעצט, דא רעדט מען פון שמיטה, יא? אז א מענטש מעג ארויסקלויבן, מלקט, collect ן, איך זאג אבי לקט איז collect, collect קומט פון די ווארט מלקט. מלקט אדם אז א מענטש מעג ארויסקלויבן עצים, by the way איך האב געזאגט, אויב מ'געדענקט אין פרשת נשא האב איך געזאגט אמור פון די רמת וואלי, האט מיך איינער געוויזן אז די פלא יועץ שרייבט עס אויכעט, די זעלבע פשט, האב איך מיך געוואונדערט, איך האב אריינגעקוקט אביסל, קודם כל זעה איך די פלא יועץ איז געבוירן געווארן, געבוירן געווארן, 9 יאר נאכדעם וואס די רמת וואלי איז אוועק. אבער די רמת וואלי האט נאכנישט געדרוקט די ספר דעמאלטס. אזוי מיין איך, שבטי קה, איך ווייס נישט אויב עס איז שוין געדרוקט דעמאלטס. so, אבער ס'איז אינטערעסאנט וויאזוי ער האט אויך אויפגעקומען די זעלבע זאך, אמור, אמור. האב איך אריינגעקוקט זעה איך אז די פלא יועץ האט געוואוינט אין בולגאריע. און דארטן האט מען האט מען נישט גערעדט Italian אדער Spanish אדער French וואס אמור מיינט ליבשאפט. איך האב נאכגעקוקט וויאזוי מ'זאגט אין Bulgarian אהבה איז люба, люба, ליבע. so ווי קומט עס אריין דא? האב איך אריינגעקוקט אביסל מער, איך האב געמאכט א deep, א dive deeper search אריינגעקראכן, האב איך געזען אז די אידן דארטן אין בולגאריע אויך איז געווען א גרויסע חלק פון די מענטשן דארטן וואס זענען געקומען פון Spanish אפגעקומען Spanish שטאמעדיגע, so די אידן דארטן האבן גערעדט לאדינא, לאדינא איז אזוי ווי אידיש, אידיש איז א שפראך וואס קומט פון German, און ס'איז געווארן אזוי געמאכט א טשולנט און ס'איז געווארן א אייגענע שפראך, אזוי אויך איז דא לאדינא, לאדינא איז אויך אזא מין Spanish מיט לשון הקודש, און ס'איז געווארן א אייגענע אידישע שפראך, ס'איז נאך היינט דא ספרדישע אידן וואס זיי רעדן לאדינא, לאדינא איז א שפראך וואס נאר די אידן פארשטייען, ס'איז א אידישע שפראך פאר. אונז גייען זיך נישט פארשטיין, ניין? וואס? אונז גייען זיך נישט פארשטיין. אז דו קענסט Spanish קענסטו אביסל פארשטיין. so לאדינא איז איז א שפראך וואס וואס איז וואס איז געווארן גערעדט אין די אין די אין יענע יענע לענדער, און אין בולגאריע איז געווען א חלק פון די community וואס פלעגט רעדן דארטן אין לאדינא, מילא קען זיין אז די פלא יועץ, דעמאלטס איז געווען under די Ottoman Ottoman Empire, איז געווען אידישע קינדער וואס האבן גערעדט אין די גאנצע Ottoman Empire אין לאדינא, אין לאדינא אהבה זאגט מען אמור, so עס איז ס'מאכט sense. so איינער וואס רעדט די גאנצע צייט די שפראך איז עס זייער גרינג אויפצוקומען און זאגן אה אמור להם, ס'מאכט sense. but ס'איז אינטערעסאנט צו זען וויאזוי זיי ביידע זאגן די זעלבע זאך. צוריק דא צו מלקט אדם עצים ואבנים ועשבים בתוך שלו, פון זיין אייגענע פעלד מעג ער collect ן די אלע זאכן, כדרך שמלקט מתוך של חברו, אזוי ווי מ'מעג אויסקלויבן פון זיין חבר'ס פעלד. את הגס, הגס, יעדע גרויסע זאך ביי אים אין פעלד. אבער משרבי עובר עבירה, יעדע פון די גרויסע, ס'טייטש, מ'מעג נעמען גרויסע זאכן, but אזוי ווי די עובר עבירה האבן געזאגט, אה, מ'גייט נעמען נאר גרויסע זאכן, but זיי האבן גענומען קליינע, ס'איז אויך גרויס, ס'איז אויך גרויס, זיי האבן זיך געמאכט היתרים, און ס'איז געווארן א גרויסע פראבלעם. זיי האבן געזאגט אונז קלייבן, אונז, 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 we're collecting only the big ones, זיי האבן פיצי קליינע, נאר גרויסע. זאגט מען דאס איז גרויס? ווייסט ווי ריזיג דאס איז? whatever. און זיי האבן זיך אנגעהויבן צו טון אזוי. התקינו, האבן די חכמים געמאכט א נייע תקנה. די תקנה געווען איז, שהזה מלקט מתוך של זה, דו קלויב דיך אין דיינס, וזה מלקט משל זה. ס'טייטש, דו קענסט קלויבן פון יענעמ'ס פעלד, און דער קען קלויבן פון יענעם פעלד. שלא בטובה, אן זאגן אפילו א שכוח. טארסט נישט זאגן א שכוח ווייל ער טאר גארנישט צוריק געבן, so ממילא פארוואס זאל א מענטש וועלן טון פאר יענעם, ער באקומט אפילו נישט קיין שכוח. so ממילא ער וועט נישט גיין אויס clean ען, ווייל וואס איז די פראבלעם איז, די פראבלעם איז מען וויל נישט ער זאל מאכן יעצט גרייט צו צו אנזייען, א מענטש פאר זיך אליינס וויל אז זיין פעלד זאל זיין גרייט אנצוזייען, ער האט אנגעהויבן צו מאכן די אלע פארבעטונגען, אבער טאמער וויל ער האלץ כדי אנצוהייצן א oven, איז נישט קיין פראבלעם, so גענומען געלאזט די גרויסע, די וואס האט גענומען די די עובר עבירה האבן אנגעהויבן צו מאכן קליינע קליינע ווייל זיי האבן געוואלט basically אויס clean ען זייער פעלד און גרייטן פארן אנזייען, האבן די חכמים מתקן געווען, קענסט יענעמ'ס פעלד אויסקלויבן. יא, איך וויל וויסן פונקטליך וואס איך וויל אויכעט. יענעמ'ס, פארוואס טוסטו עס? באקומסט נישט באצאלט, קיין שכוח טארסטו אפילו נישט באקומען. So עס איז נאר נעמען פון דארטן העלצער צו הייצן, דו גייסט נישט יעצט זיך אויסארבעטן שווער באקומען splinters. מאכן אזא סאס חזר'ל. איך clean דיין און דו clean סט מיינס. יא, קען זיין, ס'איז א גאנץ א גוטע question ווייל דאס איז sound אזוי ווי דאס איז עס, זה שזה, זה מלקט, דאך שזה. ס'האט מען טוט מען נישט טוט אפרעדן צווישן זיך. אה. מען האט נישט געטארט אפרעדן א זאך אזוי, איך נעם דיינס, זי נעמען מיינס. ואין צריך לומר, און אוודאי, שיקצץ להם מזונות, מען טאר נישט אפשטימען אז איך גיי דיך באצאלן פאר דעם, איך גיי דיך געבן עסן פאר דעם, nothing, דאס איז נישט געווען, מען האט נישט געטארט דאס טון. משנה בית, שדה שנתקבצה, א פעלד וואס האט איז געווארן אויסגעדערנערט, געדערנערט, מען האט ארויסגעגעבן אלע דערנער. תזרע במוצאי שביעית, מעג מען אים פארזייען נאך שמיטה. שנתערבה, אויב ס'איז גוט געווארן צוגעגרייט, ס'מיינט זיך אויסגעאקערט, או שנדיירה, אדער איז געווארן פארמיסטיגט אין שמיטה, דורך דעם וואס מ'לייגט אריין בהמות דארטן און מ'לאזט זיי באמיסטיגן, לא תזרע טאר מען נישט פארזייען במוצאי שביעית נאך שמיטה. שדה שנטייבה, א פעלד וואס איז געאקערט געווארן אין שמיטה, בית שמאי אומרים אין אוכלין פירותיה בשביעית, ובית הלל אומרים אוכלין מיגיעות, בית שמאי אומרים אין אוכלין פירות שביעית, מ'מעג נישט עסן די שמיטה פרוכט בטובה, וואס מ'מאכט א השקויח. אדער מען צאלט עס אפ פארן באבאס ווייל ס'איז הפקר, בית הלל אומרים אוכלין מיגיעות שמיטה פרוכט בטובה, סיי מיט אפגעבן שלא בטובה און סיי אן אפגעבן, רבי יהודה אומר חילוף הדברים אז ס'איז פארקערט, בית שמאי האט אזוי געזאגט און בית הלל האט אזוי געזאגט, און דאס איז זי מקולי בית שמאי, דא קומט אויס איינע פון די פלעצער אמאל אין שס ווי בית שמאי איז מיקל מער ווי בית הלל, און מחמירי בית הלל. משנה ג', חוכרין, מען מעג דינגען נאך שמיטה יארן, נירן, געאקערטע פעלדער, מן הנכרים פון גוים, וועלכע האבן עס געאקערט בשביעית אין שמיטה, אבל לא מישראל, אבער חס ושלום, מען טאר נישט דינגען פון א איד, ווייל גוים האבן געמעגט אקערן זייערע פעלדער אין שמיטה יארן. און מחזיקין ידי נכרים, מען מעג מען מעג מחזק זיין די גוים און ווינטשן הצלחה ווען מען זעט זיי ארבעטן אין פעלד בשביעית אין שמיטה, אבל לא, אבער מען טאר נישט ווינטשן א חיזוק און געבן ידי ישראל פאר אידן וואס ארבעטן אין שמיטה. ושואלין בשלומם, און מען מעג די גוים באגריסן, און פארוואס? מפני דרכי שלום. די גמרא זאגט אז בכלל מען מעג, נישט נאר מען מעג, מען זאל גריסן א גוי אפילו אין א חגא, אפילו אין א חגא, איך מיין איך האב מורא אז אינמיטן א חגא טאר מען אים נישט גריסן, ווייל מיינען, מ'וועט מיינען אז ער כאילו מ'איז מחזק אים, מ'זאגט אים happy July Fourth, happy, ניין מען מעג אים גריסן, מען זאל אים גריסן, וועגן דרכי שלום. ווייל באמת עס שטייט אזוי, די גמרא אין מסכת גיטין זאגט אז אז דאס איז פשט אז מען מעג גריסן א גוי, נאר מען רעדט דא פון א חגא פון עבודה זרה, און לויטן דין וואלט מען נישט געטארט זיי באגריסן אזעלכע טעג, ווייל עס קען געווערן אויסגעטייטשט כאילו ער אנערקענט אין די עבודה זרה חגאות. משנה ד', המיידל בזיתים, אויב איינער מאכט, ער שניידט אויס דארט ביי די olive, ביי די olive, די olive ביימער זענען זייער געדעכט, ער שניידט עס אויס א חלק פון זיי, וויאזוי זאל ער עס טון? בית שמאי אומרים יגום, מען זאל אפהאקן די ביימער און איבערלאזן די ווארצל אין די ערד, ס'זאל נישט אויסקוקן ווי ער רייסט זיי אינגאנצן אויס, בית הלל אומרים ישרש, ער מעג עס אויסריידן אינגאנצן, און מודים, און זיי זענען ביידע מודה צו בית שמאי, במחליק, אז ווען ער מאכט גלייך און רייסט ארויס מיט מער ביימער, טאר מען נישט עד שיגום, נאר טאמער ער וועט עס אפשניידן און נישט אויסרייסן. איזהו המיידל, וואס הייסט מאכן אזוי prune ען, ארויסנעמען, לויט בית הלל וואס מען מעג אין אזא פאל אויך אויסרייסן, אחד או שניים, איינס אדער צוויי ביימער, המחליק דער וואס טוט גלייך מאכן, וואס האלטן אויסרייסן מער ביימער, וואס איז רעדט מען פון שלושה, זה בצד זה, זה איינס לעבן צווייטן, במה דברים אמורים מתוך שלו פון זיין אייגן פעלד, אף מתוך של חברו, אף המחליק אויב מאכט מען גלייך, ישרש, מעג מען עס אויסרייסן. משנה ה' המבקיע, אויב איינער האקט אויס שטיקלעך האלץ בזית פון א olive בוים, לא יחפהו בעפר זאל ער נישט פארדעקן דאס מיט ערד אין די אויסגעהאקטע פלאץ, ווייל דעמאלטס זעט עס אויס כאילו ער גרייט עס אן איינצוזייען. אבל מכסהו באבנים מעג עס צודעקן מיט שטיינער אדער בקש אדער מיט שטרוי, אז ס'זאל נישט ווערן אויסגעטריקנט. הקוצץ קורות שקמה, אויב איינער האקט אויס אזעלכע sycamore ביימער אין שמיטה, לא יחפהו בעפר, זאל נישט פארדעקן מיט ערד די אויסגעהאקטע פלאץ, אבל מכסהו באבנים ובקש, מעג עס צודעקן מיט שטיינער אדער מיט שטרוי. אין קוצצין, מ'טאר נישט אויסהאקן די העלצער מיט בתילי השקמה פון די פרישע sycamore בוימער, מיט די קליינע sycamore בוימער וואס האבן געוואקסן, פלעגט מען עס אראפהאקן כדי אז די נעקסטע חלק זאל צוריק וואקסן שטערקער, so האט מען דווקא דאס אפגעשניטן, ממילא אז מען שניידט עס אפ, עס sound עס אזוי ווי כאילו משביעית און שמיטה, מפני שהיא עבודה, ווייל דאס איז א עבודה וואס מען טוט אין פעלדער. רבי יהודה אומר כדרכה, אזוי ווי געווענליך ווען מען שניידט אסור טאר מען נישט, אלא, אבער וויאזוי זאל ער שניידן, או מגביה עשרה טפחים אדער העכער 10 טפחים, ער הייבט אן צו שניידן העכער, או גומע מעל הארץ, אדער שניידט ער אפ אינגאנצן די בוים פון די ערד, און אזוי אז עס זאל נישט ווערן פארבעסערט, אינגאנצן אראפגעשניטן ווערט עס נישט פארבעסערט. משנה ו', המזנב בגפנים, איינער ער נעמט. פון די צווייגן פון א וויינשטאק, און ער האקט אפ א חלק פון די שפיצן דארטן אין שמיטה, והקוצץ קנים אדער איינער האקט אפ צווייגן פון קינות. רבי יוסי הגלילי אומר ירחיק טפח זאל אפרוקן א טפח, רבי עקיבא אומר קוצץ כדרכו, בקורדא מיט א האק, או במגל אדער מיט א שניט מעסער, במגירה אדער מיט א זעג, ובכל מה שירצה. אילן שנפשך, א בוים וואס איז צעשפאלטן געווארן, קושרין אותו בשביעית מעג מען אים צובינדן אין שמיטה, לא שיעלה, נישט ער זאל זיך פארהיילן, אלא שלא יוסיף, נאר די שפאלט זאל נישט פארברייטערט ווערן. משנה ז', מאימתי אוכלין פירות האילן בשביעית, פון ווען מעג מען אנהויבן צו עסן די פרוכט ביימער בשביעית אין שמיטה? הפגים, הפגים איז די unripe פייגן, משיזריחי ווען עס הייבט אן צו ווערן אזוי רויטליך, אוכל בהם פתה מעג ער עסן מיט זיי מיט ברויט בשדה אין פעלד, בחלי אויב עס איז שוין געצייטיגט כונס לתוך ביתו מעג ער עס אריינברענגען אין זיין הויז און עסן, וכן כיוצא בהם בשאר בני שביעית ביי די אנדערע פון די זיבן יארן, חייב במעשרות, אז דעמאלטס ווערט עס מחיוב במעשרות. משנה ח', הבוסר, דאס איז unripe וויינטרויבן, משהביא מים, איז איינמאל ס'קומט שוין ארויס זאפט פון דעם, אוכל בו פתה מעג מען עס עסן מיט זיין ברויט, בשדה אין פעלד, הבאיש, איינמאל ס'איז שוין געווארן געצייטיגט, כונס לתוך ביתו ברענגט מען עס אריין אין זיין הויז, וכן כיוצא בו בשאר בני שביעית, בשאר שני שביעית, חייב במעשרות דעמאלטס איז ער מחיוב במעשרות. משנה ט', זיתים, ס'איז די דריטע זאך, so די ערשטע זאך איז געווען, די ערשטע זאך איז געווען פירות האילן, יעצט רעדט ער וועגן, נאכדעם האט ער גערעדט וועגן בוסר, וויינטרויבן, יעצט רעדט מען וועגן זיתים. זיתים olives, משהכניסו, ווען איז די שירות? ווען זיי וואקסן, און זיי געבן ארויס רביעית לסאה, א פערטל לוג oil פאר א סאה איילבירטן, פוצע ואוכלה מעג ער אויסשפאלטן און עסן בשדה. פארוואס האט מען עס אויסגעשפאלטן? ווייל עס איז געווען זייער ביטער, האט מען עס צעשפאלטן אזוי עס צו מאכן ווייכער און גרינגער צו עסן. הכניסו חצי לוג, א זייט זיי געבן שוין ארויס א האלבע לוג, כותש וסך מעג ער צעקלאפן און זיך שמירן בשדה אין פעלד, הכניסו שליש, איינמאל זיי געבן שוין ארויס א דריטל, כותש בשדה מעג מען עס צעקלאפן אין פעלד, וכונס לתוך ביתו און אריינברענגען און עסן ביי זיך אין הויז. וכן כיוצא בהם בשאר שני שביעית, חייבין במעשרות, דעמאלטס ווערט עס מחיוב צו מעשרות, ושאר כל פירות האילן, און די אלע אנדערע פרוכט ביימער, כעונתן למעשרות, ווען ס'קומט זייער צייט צו מעשרות, ווען זיי ווערן מחיוב אין מעשרות, כך עונתן לשביעית, די זעלבע צייט איז זייער season מיט שמיטה. משנה י, מאימתי פון ווען אן אין קוצצין אילן טאר מען נישט אפהאקן א בוים בשביעית אין שמיטה יאר, ווייל ס'שטייט אין לא תשחית את העץ, מען טאר נישט אראפנעמען א בוים, בית שמאי אומרים כל האילן משיוציא פון ווען הייבט ארויסצוגעבן, בית הלל אומרים החרובים, חרובין איז carobs, ס'הייסט carobs איז באקסער, חרובין די באקסער משישלשו, זיי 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 הייבן אראפצוהענגען אזוי זיי קייטעלעך אזוי, והגפנים און די ביי וויינשטאק משיגרעו ווען ס'איז דא אפאר קערלעך, והזיתים משינצו הייבן זיי אן צו שפראצן, שפראצן אזא בלימעלע, ושאר כל האילן אלע אנדערע ביימער משיוציאו ווען זיי געבן ארויס, טאר מען זיי שוין נישט מער אפשניידן. וכל האילן, אלע אנדערע פרוכט ביימער, כיוון שבא לעונת המעשרות, מותר לקצצן מעג מען אונטערהאקן. כמה יהיה בזית, וויפיל olives דארף זיין ביים olive בוים, ולא יקצצנו זאל נישט קענען מעגן אפהאקן, רבע, א פערטל קב. רבי שמעון בן גמליאל אומר, הכל לפי הזית, אלעס ווענדט זיך אין די גרויס פון די olive, אויב די בוים אליין איז מער ווערט ווי א פערטל קב איילבירטן מעג מען אפהאקן. די בינגאו זיתים, הא? וואס? די בינגאו. בינגאו זיתים, יא יא. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת ברכות דף לד עמוד א', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, יעצט גיימיר רעדן ווייטער וועגן שמונה עשרה, אלו ברכות שאדם שוחה בהן, און די ברכות דארפן זיך מענטשן בוקן, באבות, ווען ס'קומט צו אבות, מגן אבות, וויאזוי שטייט דארטן? אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, דאס איז אבות, איז תחילה, גלייך ווען מ'הייבט אן, ברוך אתה ה', און ווען ובסוף איז ברוך אתה ה' מגן אברהם, בהודאה, ווען ס'קומט צו מודים, בתחילה, ובסוף אויכעט, פון אנהייב מודים און נאכדעם לכבוד להודות. ואם בא להושיע בסוף כל ברכה וברכה, און אויב קומט א מענטש זיך צו בוקן ביי יעדע אנהייב און בתחילת כל ברכה וברכה, אויב א מענטש גייט גיין יעדע ברכה, ער גייט גיין אתה חונן לאדם דעת, ברוך אתה ה' חונן הדעת, ברוך אתה ה' הרוצה בשם, מלמדין אותו לערנט מען אים אויס שלא ישחה, קום אהער, דא בוקט מען זיך, דא נישט, דא נישט, דא נישט, נאר דא, דא, לערנט אים אויס. אמר רבי שמעון בן פזי אמר רבי שמעון בן לוי בשם כפרה. הדיוט, א רעגולער מענטש, כמו שאמרנו, דארף זיך טאקע אזוי בוקן אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט, נאר אנהייב און סוף פון די פון די ברכות וואס מ'האט פריער גערעדט. אבער כהן גדול, דער כהן גדול האט טאקע בסוף כל ברכה וברכה דארף דארף זיך בוקן נאך יעדן ברכה. והמלך, תחילת כל ברכה וברכה וסוף כל ברכה וברכה. דער קעניג בוקט זיך סיי יעדע אנהייב און סיי יעדע סוף אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט. אמר רבי יצחק בר נחמני. לדידי, מפרשי ליה מיניה דרבי יהושע בן לוי, צו מיר האט מען פארטייטשט די דין פון רבי יהושע בן לוי, הדיוט כמו שאמרנו, א געווענליכע מענטש דארף זיך בוקן אזוי ווי מען האט אויבן געזאגט, אזוי ווי מען האט פריער געזאגט ביי די ברכה פון מודים און פון שמונה עשרה, אנהייב שמונה עשרה און מודים, כהן גדול תחילת כל ברכה, נאר אנהייב פון יעדע ברכה, המלך כיוון שכרע שוב אינו זוקף, איינמאל ער בוקט זיך ביי די אנהייב פון די ערשטע ברכה אין שמונה עשרה, שטעלט ער זיך שוין מער נישט אויף, ביז צום סוף פון שמונה עשרה, שנאמר, ויהי ככלות שלמה להתפלל, ווען שלמה האט געענדיגט דאווענען שמונה עשרה, קם מלפני מזבח השם, האט ער זיך דעמאלטס אויפגעשטעלט פון מזבח השם, בכרעו על ברכיו, דא זעט מען ער האט געמאכט איין קני פון אנהייב, איז געבליבן גאנץ שמונה עשרה, נאכדעם האט ער זיך אויפגעשטעלט. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, קידה, קידה, וואו ס'שטייט קידה, ויקוד קידה, איז מיינט עס על אפיים, עס פאלט אויפן פנים, שנאמר ותקוד בת שבע אפיים, אויף איר פנים, ארץ, צו די ערד. כריעה, וואו ס'שטייט כריעה, כורע ומשתחווה, כריעה, על ברכיים, דאס מיינט צו בוקן אויף די קני, שנאמר מכרוע על ברכיו, השתחוואה, זה פישוט ידיים ורגליים, עס מיינט אינגאנצן אויסשטרעקן מיט די הענט און די פיס, שנאמר, הבה נבוא אני ועמך ואחיך להשתחוות לך ארצה אויף די ערד אינגאנצן אויסגעשטרעקט. אמר רב חייא בר דרב הונא, רב חייא בר רב הונא האט געזאגט, חזינא לי לאביי ורבא, איך האב געזען ביי אביי און רבא, דמצלי אצלויי, ווען זיי זענען געפאלן אויף זייער פנים, האבן זיי נישט אויסגעשפרייט זייערע הענט און פיס, נאר זיי האבן זיך אראפגעבויגן אויף די זייט. זאגט די גמרא, תנא חדא, איין ברייתא האבן געלערנט, הכורע בהודאה הרי זה משובח, איינער וואס בוקט זיך ביי כורעים, ווערט געלויבט, תניא אידך הרי זה מגונה, אז ס'איז א פארשעמטע זאך. איז וואס איז די אמת? ס'איז דאך א סתירה. ענטפערט די גמרא, לא קשיא, הא בתחילה, דאס רעדט מען אנהייב פון מודים, והא בסוף, דאס וואס מ'זאגט אז ס'איז א דבר מגונה, איז אין סוף פון מודים. רבא כרע בהודאה תחילה וסוף, רבא האט זיך געבוקט אנהייב און סוף ברכה פון מודים. אמרו לו רבנן, אמאי קא עביד מר הכי, פארוואס האסטו אזוי געטון? אמר להו, חזינא לרב נחמן דכרע, איך האב געזען רב נחמן בוקט זיך אזוי ביי מודים, וחזינא לרב ששת דקא עביד הכי, די רבי'ס טוען אזוי האב איך אויך געטון. פרעגט גמרא והתניא, מען האט דאך געלערנט פריער, הכורע בהודאה הרי זה מגונה. זאגט ער, אה, ווייל וועלכע הודאה? ההיא בהודאה שבהלל, והודו להשם כי טוב, יענע הלל. והתניא מען האט דאך געלערנט הכורע בהודאה בהודאה של הלל, הרי זה מגונה, זעט מען דאך אין ביידע הודאות, סיי הודאה און סיי הודאה של הלל. ענטפערט די גמרא, כי תניא ההיא בהודאה דברכת המזון, זאגט ער ניין נישט א הודאה פון הודו להשם, נאר פון נודה לך, איינער וואס בוקט זיך ביי נודה לך, דאס איז שוין א דבר מגונה. זאגט דער זוהר הקדוש, דער זוהר הקדוש גייט יעצט רעדן אז איינער וואס לערנט תורה, חוץ פון דעם וואס ער לערנט הלכות מיט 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 אלע זאכן וואס שטייט אין תורה, ווערט עס אויך גערעכנט כאילו ער האט מקריב געווען אלע קרבנות, און אזוי ווי ווען מען האט מקריב געווען א קרבן איז מען אויך געווארן אפגעפארצייט פון אלע עבירות, ווען איינער לערנט תורה איז מען מכפר אלע עבירות ווייל ס'איז כאילו ער האט געברענגט אלע קרבנות. און דער אייבערשטער האט דאך באשאפן די וועלט, באשאפן די מענטש, כאטשיג ער האט געוואוסט, ער האט געוואוסט פון אנהייב שוין אז דער מענטש גייט זינדיגן. בעצם א פראבלעם, א מענטש גייט זינדיגן, פארוואס באשאפסטו אים? מיט דעם אלעם האט ער אים באשאפן, און די אלע זינד גייט אים טאקע צוברענגען צו מיתה, מיט דעם אלעם האט ער באשאפן דאס. און פרעגט דער זוהר, וויאזוי קען זיין דאס אז ער האט בחירה, אז דער אייבערשטער ווייסט אז ער גייט זינדיגן, וואסערע בחירה האט ער? איז א באוויסטע קשיא וואס מ'וועט לערנען אויכעט וועגן די רמב ם און די ראבד, אונז וועלן אריינגיין א טראפקעלע אביסל touch ן די subject. און די זוהר טאקע זאגן דא אז ס'דא זאכן וואס איז בנגלה איז זייער קען מען זייער explain ען, און בנגלה encourage ט מען צו פרעגן questions, פרעג נאך פרעג נאך ס'איז זייער גוט, די גאנצע גמרא איז איז פול מיט questions, אבער אין הסתרות און נסתר איז דאס נישט אין דיין mindset וויאזוי צו פארשטיין, איז במילא איז בעסער פרעג נישט, ווייל ס'וועט נאר ווערן צומישט, ווייל ס'וועסט נישט קענען פארשטיין anyways, because דיין קאמפיוטער, דיין מח, איז נישט געבויט פאר די operating system. ס'האט נישט די chip. ס'שטייט ויבואו עד נחל אשכול. וואס? יא, ער רעדט וועגן די תורה, ער רעדט בכלל וועגן קרבנות און תורה, דאס איז מכפר אויף עוונות. זאגט ער אזוי, ויבואו עד נחל אשכול, רבי יהודה פתח רבי יהודה האט אנגעהויבן אזוי, כה אמר הקל השם, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט בורא השמים, ער האט באשאפן די הימלען ונוטיהם, און אלעס וואס בייגן זיך, אזוי ווי טבע, מזלות, די אלע זאכן וואס זיי רירן זיך, טוישן זיך, אלעס האט דער באשעפער באשאפן. כמה אית ליה לבני נשא, וויפיל דארף א מענטש לאסתכלא, זיך מתבונן זיין בפולחנא דקודשא בריך הוא אין די עבודה פונעם אייבערשטן. כמה אית ליה לאסתכלא במילי דאורייתא, וויפיל דארף ער זיך מתבונן זיין און אריינטראכטן אין די ווערטער פון די תורה. דכל מאן דאשתדל באורייתא, יעדער איינער וואס לערנט די אמת תורה, איז כאילו מקריב כל קרבנא דעלמא, כאילו מקריב געווען אלע קרבנות אין די וועלט לקמי קודשא בריך הוא פארן אייבערשטן. און נישט נאר ער האט מקריב געווען, ולא עוד, אלא דקודשא בריך מכפר ליה על כל חובוי, דער אייבערשטער איז אים מכפר אויף אלע זיינע זינד, אפילו וואס תשובה העלפט נישט, למשל חילול השם מיט נאך זאכן, אבער עס איז דא זאכן וואס ווען מען ברענגט קרבנות און די אלע זאכן און מען דורך לערנען תורה קען מען יא ווערן מכופר. די תורה איז מכפר אויף אלעם, און מתקן ליה כמה כורסיין לעלמא דאתי, און עס איז מכפר אסאך שטולן אויף יענע וועלט, דאס הייסט שטולן, אמאל זאגט מען אויף די seat קענסטו נישט זיצן, אויף די seat נא, דאס איז נישט, דאס איז VIP, דו ביסט נישט ראוי, פארוואס? ווייל דו ביסט נאך נישט אויסגעארבעט אויף די אויף די אופן, because דו האסט די און די זינד אויף דיך. so ווען א מענטש איז ער טוט תשובה און עס איז מכופר געווארן די אלע עוונות, מיינט צו זאגן okay ער האט באקומען permission אויף די seat און די seat די seat, seat מיינט צו זאגן א מקום ווי ער באלאנגט, so די אלע כורסיות די אלע זיצן וואס אויף יענע וועלט באקומען ווערן מתוקן און אויף יענע וועלט און ער קען אלעס גיין דארט און ער ווערט מכופר אלע זיינע עבירות. רבי יהודה, רבי יהודה איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון, הוה אזיל באורחא איז געגאנגען אויפן וועג בהדיה רבי אבא צוזאמען מיט רבי אבא וואס איז אויך געווען א תלמיד פון רבי שמעון און ער איז געווען דער כותב, ער האט געשריבן רבי שמעון'ס תורות. so רבי יהודה מיט רבי אבא זענען געגאנגען שפאצירן. שאל ליה האט ער געפרעגט אזוי, אמר, זאג מיר, מילי חד בעינא שאלה, איך האב א מורא'דיגע קשיא וואס איך וויל דיך פרעגן. כיוון דידע קודשא בריך הוא, וויבאלד דער אייבערשטער האט דאך ידיעה געהאט, ער האט געוואוסט, דזמין בר נש למיחטא קמיה, אז א מענטש גייט eventually זינדיגן פאר אים, ולמיגזר עליה מיתה, און דורך דעם וועט ווערן נגזר אויף אים מיתה, און דא רעדט מען סיי פון אדם הראשון, און סיי פון anybody, פון human beings, but אפילו פון אדם הראשון. דער אייבערשטער האט געוואוסט אז אדם גייט זינדיגן, און ער גייט באקומען מיתה. אמאי ברא ליה, פארוואס האט ער אים באשאפן? good question. דהא אורייתא, וואס? דארף זיך נישט זארגן. דהא אורייתא, הוה תרי אלפין שנין, די תורה איז דאך שוין געווען 2000 יאר עד דלא איברי עלמא, פאר באשאפן די וועלט. און וכתיב בה באורייתא, און אין די תורה ווערט שוין דערמאנט מיתה. נאך פאר אדם הראשון איז באשאפן געווארן, פאר מ'האט געזינדיגט, פאר anything before before before, שטייט שוין דארט אדם כי ימות באוהל, גייט שטארבן אין אוהל, איש כי ימות, די קאנצעפט פון מיתה שטייט שוין דא אזוי געהעריג. שטייט ביי אדם הראשון שטייט ביום אכלך, די טאג וואס דו גייסט עס עסן, מות תמות. און נאכדעם אין פרשת בראשית שטייט וימת, ער איז געשטארבן, ויחי געלעבט, פלוני, וימת, ויחי, וימת, געדענקסט איבעראל שטייט דארטן. אפילו מ'האט געלעבט הונדערטער יארן, און מיט דעם אלעם זעט מען צום סוף איז ער געשטארבן, איז מאי קבעי קודשא בריך לבר נש בהאי עלמא? וואס וויל דער אייבערשטער פון א מענטש אויף דער וועלט? ער קען דאך לעבן אויף יענע וועלט. לאז אים לעבן אויף יענע וועלט, דארטן וועט ער נישט זינדיגן, און אלעס וועט זיין פיין און וואויל. פארוואס ברענגסטו אים אראפ אויף די וועלט? ער גייט זינדיגן, ער גייט אוועקגיין פון די וועלט, why does he have to go through this over here? דאפילו אי אשתדל באורייתא, אפילו טאמער ער האט זיך עוסק געווען אין תורה יממא ולילה, בייטאג און ביינאכט, at the end of the day, ימות, ער גייט שטארבן. that's the, ואי לא אשתדל באורייתא, אויב גייט ער נישט, וואס? ימות. ימות. ואם לא אשתדל באורייתא, און אויב לערנט ער נישט קיין תורה, ימות, you're missing out. כולא בחד אורחא, יעדער גייט אויפן זעלבן וועג. at the end of the day, וואו, אזוי ווי די טראפן קומען אראפ, וואו, יעדער גייט צום, יעדן טאג איז א טאג נענטער צו די יארצייט. just saying, you know. היינט איז א טאג נענטער צום טויט. יעדן טאג. ס'איז גאנץ א scary זאך, no? נישט scary, דאס איז די, that's, that's life. וואס? reality. כ'דענק נאך אלס קינד, זיי זענען געשטאנען אינדרויסן פון באגלייטן, ס'איז געווען א bunch פון police דארטן, איינער יונגל האט געפרעגט, you're not afraid someone is gonna shoot you? זאגט ער, it's part of life. לעבן, שטארבן, ס'איז part of life. ואי לא אשתדל באורייתא ימות, כולא בחד אורחא יעדער גייט אויפן וועג, בר פרישותא דההוא עלמא, בר פרישותא, די איינציגסטע difference פון די וועלט און פון יענע וועלט, כמו דאת אומר, כטוב כחוטא. און דאס איז א שאלה און פון די עיקרים פון אמונה. אמר ליה אורחא דמרך וגזרא דמרך מה לך למיטרח בהו. דאס איז די וועגן פון דיין באשעפער, דאס איז די גזירות פון דיין באשעפער, וואס וואס מוטשעסטו, וואס האסטו מיט דעם אריינצורעדן? מה דאית לך רשות למידע, אויף וואס איז דא רשות זאלסט וויסן וועגן דעם, די תורה איז א נגלה, ולאסתכלא אריינצוקוקן, שאול, דארט קענסטו פרעגן, נישט נאר קענסט, זאלסט פרעגן, דאס איז encouraged, אדרבה פרעג. אבער דלית לך רשות למידע, ס'דא זאכן וואס דארפסט נישט וויסן, כתיב שטייט דארטן, אל תתן את פיך לחטיא את בשרך. זאלסט נישט געבן דיין מויל צו פארזינדיגן דיין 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 פלייש, די אורחא דקודשא בריך הוא, ווייל די וועגן פונעם אייבערשטן, וסיסרין גניזין און די באהאלטענע גניזין עילאין די אלע אויבערשטע באהאלטענע סודות, די היסוסים וואס איז פארשלאסן וגנוז און באהאלטן, יענץ איז העכער ווי דיינע השגות און דיין מח און דיין שכל, לית לן שאלה, איז נישטא פאר אונז צו פרעגן because אונז האבן נישט קיין תירוץ פון דעם. אמר ליה, האט רבי יהודה געענטפערט, אי הכי, הא אורייתא כולה סתים וגנוז, די גאנצע תורה איז דאך סתים וגנוז. דהא שמא דקדישא עילאה הוה, ווייל ס'איז דאך די נאמען פונעם אייבערשטן. און מאן דמתעסק באורייתא, און ווער ס'לערנט די תורה כאילו יתעסק בשמיה קדישא איז כאילו איז עוסק אין הייליגן נאמען. ואי הכי, לית לן לשאול ולהסתכל, דאן זאל מען נישט פרעגן, און מ'זאל נישט אריינקוקן אין די תורה אויך נישט, ווייל ס'איז אלעס השם, ס'איז אלעס secrets, גרויסע secrets. אמר ליה האט ער אים געענטפערט, אורייתא כולה סתים וגלי, ס'איז אמת, די גאנצע תורה איז טאקע פארשלאסן, אבער ס'איז אויך דא אנטפלעקטע זאכן. איז שמיה קדישא סתים וגליא, דער נאמען פונעם באשעפער איז אויך דא. ס'איז דא זאכן וואס זענען אפן אנטפלעקט, למשל די נאמען הוויה, י' ק' ו' ק', האט אין זיך די אפענערהייט דאס וואס שטייט היה, הווה, יהיה, דאס איז אין די נאמען הוויה, דאס ווייס איך קלאר, דאס איז נישט קיין very deep פארהוילענע זאך, עס איז אפן דא, אבער אונטער דעם איז דא באהאלטען אזויפיל deeper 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 זיכן deeper זאכן וואס איז נישט געמאכט געווארן פאר אונז, און יענץ דארף מען נישט נישט אריינקריכן ס'איז נישט אונזער ביזנעס. וכתיב ס'שטייט הנסתרות לה' אלקינו, עס איז דא באהאלטענע זאכן פארן אייבערשטן, וואס איז באהאלטן וואס באלאנגט פארן אייבערשטן, והנגלות און די אפענע זאכן איז לנו פאר אונז ולבנינו, הנגלות לנו וואס איז אפן פאר אונז, דאית רשו וואס דארטן איז דא רשות לשאלה צו קענען פרעגן, ולעיינא און צו מעיין זיין, ולאסתכלא בהו און זיך אריין מתבונן זיין, ולמינדע בהו און צו וויסן וועגן דעם, אבל הנסתרות די באהאלטענע זאכן וואס איז שוין אין אצילות און בריאה און די העכערע וועלטן, לה' אלקינו, די באלאנגט פארן אייבערשטן, דיליה אינון, צו זיינס, וליה אכסניין, און פאר אים איז ראוי צו קענען דארטן עוסק זיין, זיין דארטן, דמאן יכיל למינדע לאתדבקא דעתיה סתימא. ווער ווייסט, ווער קען אפילו וויסן און זיך מדבק זיין, זיין דעת, זיין mind איז באשאפן געווארן דא, פאר די וועלט דא. ער קען נישט connect ן דארטן אהין, וכל שכן למישקל און זיכער נישט צו פרעגן. תא חזי, קום און זע, לית רשו לבני עלמא למימר מילין סתימין לפרש לן, די וועלט, מענטשן פון די וועלט האבן נישט קיין רשות אפילו צו פארציילן secrets און זיי מפרש זיין. בר בצינא קדישא ר' שמעון, די הייליגע לעכט ר' שמעון, ער האט געהאט די זכות צו קענען מגלה זיין אביסל פון די secrets, אים האט מען געגעבן רשות, ער האט זיך אויסגעארבעט אין די מערה, דהא קודשא בריך הוא אתתקם על ידוי, די אייבערשטער האט מסכים געווען אז דורך זיין הענט זאל ארויסקומען אביסל פון די פון די secrets, און. דאס האט מען געדארפט פרעגן? וואס? פארוואס? ווייל דאס מען זאל מען זאל קענען אביסל פארשטיין אז ס'איז דא א השגה אז ס'איז דא סאך טיפערס. איינמאל מען לערנט אביסל פון די יסודות התורה זאגט מען wow, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט דאס, אה ווייס איך נאך זאכן דו ווייסט נישט? רבי נחמן פלעגט זאגן אז ווען ער איז אנגעקומען צו א הויכע מדריגה האט ער געזאגט, wow איך האב נישט געוואוסט קיינמאל פון די מדריגות פון די מדריגה ביז יעצט, ווער ווייסט וויפיל נאך מדריגות איך ווייס נישט. so מען קומט אן צו, איינמאל מען ווייסט נישט גארנישט, מיינט מען מען ווייסט אלעס. די moment מען ווייסט אביסל ווערט מען געוואר מען ווייסט נישט גארנישט. ווייל איך האב נישט געוואוסט ביז יעצט דאס, איך האב געמיינט איך בין שוין א intellectual, איך האב געמיינט איך ווייס שוין אלעס, יעצט הייב איך צו זען איך האב נאכנישט scratch די surface. וועל איך הייבן געוואר צו ווערן אז דאס מיינט דאס און דאס מיינט יענץ און דאס מיינט, איך האב נישט געוואוסט דאס ביז יעצט, איך האב plain געזאגט די אלע זאכן, איך האב נישט געוואוסט וואס ס'מיינט אפילו, יעצט ווער איך געוואר אז ס'איז דא זאכן וואס איך האב נישט געוואוסט און ס'איז עס און ס'איז דא, ווייל מ'האט מיך מגלה געווען אביסל. ובגין דדרא דיליה רשימא היא לעילא וסתא, און ווייל זיין הייליג זיין דור פון ר' שמעון איז באצייכנט פון אויבן פון אונטן, און וועגן דעם ווייל דא מילין איתמרי דאתגליא אדוי, איז די זאכן וואס איז געזאגט געווארן דורך זיין הענט איז געווארן נתגלה פאר די פאר אונז, אבער דאס די מיר revelations וואס איז געווען פון רבי שמעון אין זיין דור, דאס קען מען אונז לערנען א גאנצן צייט, אבער די מיר revelation גייט שוין נישט זיין ולא יהא דרא כדרא דא, ס'וועט שוין נישט זיין א דור אזוי ווי די דאיהו שרי בגויה וואס איז געווען דעמאלטס אין די צייט וואס איז גערוהט אין די צייט פון רבי שמעון, עד דיתי מלכא משיחא, ביז משיח'ס טאג. די קבלה center איז plain watered down א גוי וואס די זאגסט אים plain plain די זעקס ספירות די זיבן ספירות kindness חסד איז kindness און גבורה ער ווערט משוגע ס'איז דא עפעס העכער ווי plain cheeseburgers ער ווערט משוגע פאר יעדע יונגעלע איז דאס גארנישט ס'איז א ס'איז קליינגעלט so וואס טוט די קבלה center איז א אנדערע פראבלעם די קבלה center איז א ביזנעס קבלה center זאגט you have to be a member און מ'גייט געבן lectures די lecture זאגט ער okay according to די יא, און ער רעדט פון simple זאכן וואס אונז קען מען א יעדע חסידישע יונגל ווייסט ווען דאס אז דאס איז משפיע השפעות טובות און דאס block ט די השפעות, דאס איז ביי אונז פשוטע זאכן, ווייל א מענטש. היט זיך אפ, קומט אראפ אלע השפעות, but דארט זענען זיי נישט busy מיט די ערליכקייט און די פרומקייט, ווייל ס'איז דא גוים אויך וואס לערנען דארטן. So, די קבלה center איז זייער ווייט פון קבלה, זייער ווייט, ס'האט נאר די נאמען קבלה. ס'האט זייער ווייט פון קבלה, זיי האבן די חיצוניות אין די שפיל, אין די שטיק, אין די optics. איך בין אמאל אריינגעגאנגען דארטן שבת ביי מוסף. איך וואלט אויסטשעקן דאס פלאץ, ס'איז טאקע אפגעטיילט מענער און פרויען, פרויען גייען צוגעדעקט די האר ווייל ס'איז, ווייל ס'שטייט גרויסע זאכן אין זוהר אז מ'טאר נישט האבן אפענע האר, אבער א גרויסע screen אויפן וואנט וואס קומט ארויף די די תפילות דארטן אויף ענגליש אויכעט, so ס'איז א גוי וואס פירט עס, די screen, און אלע זענען אנגעטון אין ווייס, ווייל כ'האב געדענק יעלע וויינען, און כתר, מ'גייט זאגן כתר, און ביי איי איי, אונז ווייסט מען ביי איי איי קען מען מאריך זיין, אונז קען מען דאס שוין פון natural, פון אלס קינד אלס אן, אז ביי איי איז מען מאריך מיט דעם, ביי איי שטייט meditate right now, און דאס און דאס, so זיי נעמען זאכן וואס זענען רזא דרזין, און זיי מאכן פון דעם, זיי מאכן א Disney version פון דעם, א Little Tikes version פון די קינדערישסטע אופן וואס מען מאכט. אז די גוי איז עס פינגערט יא, אבער די פראבלעם איז אז ער רעדט זיך איין ער ווייסט שוין עפעס. ווען ער ווייסט ווען ער ווייסט נישט גארנישט איז מילא א האלבע פון די זאך. ער רעדט זיך איין אה, קבלה, די קבלה, יא. און ער נעמט די שמות, ס'איז דא שמות פון ויסע ויית, די עין בית שמות, און meditate on יוד למד יוד, יא. meditate אין דאס. זיי מיינט שוין ער קען שוין שמות. זיי האבן מקוואות אויך דארטן, זיי האבן א מקווה פאר אידן א מקווה פאר גוים. דארט אין די קעלער, שוין, okay. וואס? די גאנצע idea איז פאר זייער benefit. יא יא, זיי נוצן עס like א benefit. oh יא, זיי ווילן האבן success אין די days, זיי גייען meditate ן אן די, but ס'איז זייער זייער ווייט, זיי, ס'איז discredited ביי any בעל מקובל, קיין איין בעל מקובל וועט דיך נישט זאגן אז די קבלה center איז anything remotely close. דו ווילסט לערנען עכט קבלה, דארפסטו נעמען א רעבן, א חברותא, און מיט אים לערנען. און ס'איז דא ביי אונז, אונזערע בעלי מקובלים וואס דו זעסט, די שוואכסטע פון אונז, קען מיליאן מאל מער ווי די גרעסטע פון די בעלי מקובלים אין די קבלה center. ווי איז דאס? ווי די קבלה center? ס'איז דא איבעראל אין די גאנצע וועלט, מ'האט געעפנט א ביזנעס פון עס, א franchise. די גאנצע, די גאנצע, אין LA איז דא א גרויסע center, דא אין מאנהעטן איז דא א גרויסע center, אין ארץ ישראל, אין תל אביב. די center, ס'איז נישט קיין פרומע פלאץ, זיי focus ן נישט אויף אידישקייט, זיי focus ן נאר אויף קבלה, און זיי מאכן עס מער אז א magical זאך. וויאזוי מ'קען benefit ן פון דעם. וויאזוי מ'קען benefit ן פון דעם, יא, it's not, it can make you a better person also, די lectures זאגן דאך וואס, it can make you a better person, because you have to focus on the kindness, נישט overpower דאס, פשוט'ע זאכן וואס אונז ווייסן מיר, לב מח שולט על הלב, די אלע simple זאכן, לערנסט א מוסר ספר ווייסטו נאך מער וויפיל. די גאנצע זאך. ס'איז ממש לעכערליך. so דאס, אז מ'רעדט שוין וועגן דעם דא, so ס'איז דא א א די רמב ם אין הלכות דעות פרעגט די קשיא וועגן בחירה, שטייט דאך בחרת בחיים, דאס מיינט צו זאגן אז דו קענסט מחליט זיין אז דו גייסט טון תורה, דו גייסט לערנען תורה, דו גייסט בוחר זיין בחיים, האסט בחירה, דו קענסט טון מצוות ומעשים טובים אז דו ווילסט, און טאמער נישט, אז דו ווילסט קענסטו נישט טון דאס און דו גייסט. און דו קענסט נישט טון מצוות, בוחר זיין אין די אנדערע זייט, און עס וועט אראפפאלן און עס אבער טאמער דינט מען די אייבערשטער, און די אייבערשטער ווייסט דאך אלעס, וואס איז געווען, וואס גייט זיין, די אייבערשטער ווייסט אז עס גייט נאך נכשל ווערן עבירות, אזוי ווי אדם הראשון האט מען גערעדט פריער, יא? so דער רמב ם האט געפרעגט די קשיא, אויב ווייסט מען אז די אייבערשטער ווייסט פונקטליך אלעס וואס גייט זיין, so וויאזוי קען זיין בחירה? ענטפערט דער רמב ם אז מען זאל נישט טראכטן אין דעם, פארוואס? ווייל שלא מחשבותיו מחשבותי. פרעגט דער ראבד אויף דעם, אז פארוואס פרעגט דער רמב ם א מורא'דיגע אזא שטארקע קשיא אן דעם וואס האט א תירוץ? ווען דו האסט א גוטן תירוץ, קענסטו אריינגיין אין די questions. פרעגסט א מורא'דיגע question, הייבסט אן צו מאכן מורא'דיגע questions, און דו ענטפערסט אפילו נישט? so דער ראבד האקט עס אונטער אזוי שטארק, אז וואס איז פשט אז דער רמב ם פרעגט דאס, פארוואס פרעגט ער דאס? און מיין טאטע זאל זיין געזונט האט געזאגט אז די אמת איז אז די, ס'איז נישט אז די רמב ם זאגט אז מ'זאל זיך נישט אריינפרעגן דאס questions, ווייל שלא מחשבותי מחשבותי, דאס איז די תירוץ. די תירוץ איז, אזוי ווי צום פריער געזאגט, מיין סיסטעם ארבעט נישט, די אייבערשטער'ס סיסטעם, זיינע מחשבות זענען נישט מיינע מחשבות. ווען איך טראכט, איך טראכט נישט אזוי ווי די אייבערשטער. so איך קען נישט expect ן. אז איך זאל פארשטיין זיינע חשבונות מיט מיין operating system וואס איך האב אין מיין מח. מיין operating system איז נאר א מענטשליכע operating system, און במילא קען איך נאר פארשטיין וואס איך פארשטיי. וואס איז ביי מיינע rules? מיינע rules איז א זאך וואס הייסט א rule פון gravity. בום, ס'פאלט אראפ. דאס איז מיין מח פארשטייט. איינער וואס איז אינדרויסן א טראפקעלע פון די וועלט גייט נאר אין space, ווייסט אז די rule איז נישט אזוי. ס'מוז נישט פאלן. די gravity איז נאר limited אויף די וועלט אין מיין מח. ממילא מיין מח קען נישט פארשטיין אזא זאך. וויאזוי קען זיין אז דער אייבערשטער האט שוין געוואוסט און נאכדעם האבן מיר זיך בחירה? ס'מאכט נישט קיין sense לויט אונזער מח. האט דער רמב ם געענטפערט, דו ווייסט וואס די תירוץ איז? שלא מחשבותיו מחשבותי, זיינע מחשבות כביכול דער אייבערשטער'ס, אבער בכלל נישט ער איז נישט limited צו אונזער system. So, דו פארשטייסט עס נישט טאקע ווייל דיין מח קען נישט פארשטיין זאכן. ס'איז דא א זאך וואס הייסט quantum physics. האסט אמאל געהערט פון quantum physics? ס'איז דא אמאל זאכן וואס ס'גייט אהין, און ס'גייט אהין און צוריק, אויב מען observe ט עס, דעמאלטס change ט זיך עס. וויאזוי ביסטו מסביר זאכן וואס ס'גייט אהין און צוריק די זעלבע אויף איין מאל? ס'גייט אדער אהין אדער אהער. דיין מח פארשטייט נישט וויאזוי ס'קען זיין. נאר ווען דו observe סט עס זעסטו אז ס'קען. So ס'איז דא certain זאכן וואס וואס אונזער מח קען נישט משיג זיין. אונזער מח plain און simple ס'איז נישט געבויט פאר דעם. אזוי ווי א א געדענקסט די phones וואס האבן געהייסן די טעלעפאן, ניין וויאזוי הייסט עס נאר די זייגערס, ס'איז געווען א memory watch. מיט א memory watch האסטו נישט געקענט שיקן קיין אימעיל. אבער ס'איז דאך אויך א קאמפיוטער. ס'איז נישט די זעלבע זאך. דו קענסט נישט מאכן קיין, היינטיגע צייטן איז שוין אנדערש, היינט איז דא היינט טעלעפאנס, היינט איז זייגערס איז שוין אויך, האט שוין אלעס. but פארוואס? די השגות זענען זיך האבן זיך גע merge ט. און לעתיד לבוא, מלאה הארץ דעה את השם, ס'וועט אנקומען אז אונז האבן די דעת וועט ווערן וועט ווערן סאך ברייטער, קען זיין מ'וועט שוין האבן מער פארשטאנד. אבער אין די וועלט, דאס איז די תירוץ, די תירוץ איז וואס די רמב ם, דאס וואס די רמב ם זאגט איז די תירוץ. אז דו קענסט נישט, פארוואס? ווייל ס'איז דא א זאך וואס הייסט א גלאז, א גלאז איז אז איך קען אריינקוקן פון דא ארויסקוקן דארטן, right? ס'איז דא א material, ס'האקט איבער, מיט דעם אלעם קען איך דורכקוקן. וואס טאמער איינער מאכט צו די blinds? פלוצלינג קען ער נישט דורכזען. וואס פשט? ס'איז דאך דא די גלאז דא. אבער ס'איז דא נאך א material דא, די material הייסט blinds. די material מאכט, די blinds מאכט אז זאלסט נישט קענען דורכקוקן. יעצט גיי איך זאגן אז ס'איז נישט דא גארנישט די אנדערע זייט? מיין מח זעט נישט די אנדערע זייט גארנישט. איז ווייל דיין מח האט אפגעמאכט, ווייל דיין מח איז געארבעט, אויסגעארבעט אויף אזא זאך, אז די blinds מאכט צו איך זאל נישט קענען זען ווייטער פון דעם. וואס? א מסך המבדיל. דאס וואס איך קען נישט ארויסקוקן פון דא איז ווייל ס'איז דא א blind, ס'הייסט blind, ס'איז ממש blind, ס'מאכט דיך בלינד. יעצט זאל איך זאגן, I'm telling you, איך האב געקוקט גראד, איך זאג דיר ס'איז גארנישט דא דארטן. ווייל וויאזוי קען זיין אז ס'איז יא דא דארטן? זעהסט זיך אז דו קוקסט אויפן וואנט און זעהסט נאר אז ס'שטייט דא plain א symbol פון חק לר' יואל. אבער די מאמענט מען רימאווד די מסך, מען רימאווד די curtain, מען רימאווד דאס, און מען עפנט אויף די אויגן מען קען זעהן ווייטער, דעמאלטס זעהט מען קלאר אז ס'איז אייביג געווען דארט פארדעם, אפילו נאך אפילו ווען דו האסט געהאלטן איין שרייען אז ס'איז נישט דא. so אונזער מח איז limited צו certain limits. לאמיר אריינגיין ווייטער. זאגט דער רמב ם, מ'רעדט שוין פון די רמב ם, לאמיר אריינגיין רמב ם הלכות תפילה, וויפיל מינוט האלט מען שוין יעצט? דער רמב ם הלכות תפילה פרק ח', אין ממנין שליח ציבור, מען זאל נישט שטעלן קיין שליח ציבור אלא גדול שבציבור בחכמתו ובמעשיו, איינער וואס איז די גרעסערע פון אין ציבור פון די חכמה מיט זיינע מעשים, ואם היה זקן, אויב איז א עלטערע מענטש, הרי זה משובח ביותר, נאך סאך בעסער, ומשתדלין, מען זאל משתדלן על ידי שליח ציבור אדם, דער שליח ציבור זאל זיין א מענטש שקולו ערב, זיין קול זאל זיין געשמאק, ורגיל לקרות, ער זאל קענען ליינען גוט, והאבן א חיתוך הדיבור, ומי שלא נתמלא זקנו, אויב זיין בארד איז נאכנישט געווארן אריינגעוואקסן complete, אף על פי שחכם גדול, כאטשיג איז שוין א גרויסער חכם לא יהא שליח ציבור, זאל ער נישט זיין קיין שליח ציבור מפני כבוד ציבור. אבל פורס הוא על שמע, משיב שתי שערות, אחר 13 שנים. איינמאל איז שוין געווארן 13 יאר, און ער האט ער האט שוין שתי שערות, דעמאלטס קען ער מאכן ברכי און די קרישמע. וכן העילג, העילג מיינט צו זאגן איינער וואס קען נישט אזוי קלאר ארויסרעדן, אין אמאליגע צייטן האט מען געהאט האט מען געקענט הערן א חילוק אזוי ווי היינט די תימן'ע אידן און אויך אין מאראקא און אין certain פלעצער קען מען הערן די חילוק צווישן א אלף און א עין, יא? אונז זאגט מען אלף עין, ס' sound די זעלבע, right? אבער איינער וואס קען די חילוק איז עכט לשון קודש קומט א אלף איז איין אות, א, און א עין איז עין, ס'קומט אריין מיט א פון די אונטערשטע אויבן. so אויף א עילג, כגון מי שקורא לאלף צו אלף עין, או לעין אלף, וכל מי שאינו יכול להוציא את האותיות כתיקונן, איינער וואס קען נישט ארויסזאגן די אותיות ווי עס דארף צו זיין, אין ממנין אותו שליח ציבור זאל מען אים שטעלן קיין שליח ציבור, והרב ממנה אחד מתלמידיו להתפלל לפניו בציבור, און די רב קען צושיקן איינעם צו דאווענען דארטן, הסומא, א בלינדער פורס על שמע, ונעשה שליח ציבור, ער קען, א בלינדער וואס איז חיוב אין אלע מצוות, מעג זאגן ברכי און די ברכות פאר קרישמע. אז אנדערע מענטשן זאלן הערן און יוצא זיין. אבל, און ער מעג ווערן א חזן צו מוציא זיין די ציבור משליח מיט די שמונה עשרה. אויף דעם איז דא אויך דא א מעשה, לאמיך קודם ענדיגן דאס און מיר זען צו מ'קען נאך ענדיגן. אבל מי שכתפיו מגולות, אבער א מענטש וואס זיינע אקסלען זענען אויפגעדעקט, אף פי שפורס על שמע, אפילו ער מעג זאגן ברכי און די ברכות פון פאר קריאת שמע, אינו נעשה שליח ציבור לתפילה עד שיעטף. כל איש ואיש זאגט דא מוסר שער התשובה שער בית אות אות ה'. כל איש ואיש ביום צלה, יעדער מענטש ווען ס'קומט אים א צרה יתן ליבו להבין, זאל עס נעמען א הארצן צו פארשטיין פארוואס די צרה איז געקומען אויף אים להתענות מהתשובה והתפילה, און ער זאל פאסטן און תשובה טון און בעטן צום אייבערשטן זאל אוועק נעמען די צרה פון אים, כמו שהציבור חייבין לצום, אזוי ווי א ציבור דארף דארף פאסטן, ולהתענות בעת צרתם ווען ס'קומט א צרה זאל מען מאכן א תענית ציבור, ואשר כאשר תקנו חכמינו ז"ל וזה צום נבחר ויום רצון, די תענית צוזאמען מיט תשובה. וואס די אייבערשטער וויל א מענטש זאל פאסטן און בעטן ער זאל אים העלפן פון זיינע צרות, שפעטער האבן שוין די תלמידי בעל שם האבן שוין געזאגט אז דאס איז שוין נתבטל געווארן מען דארף שוין נישט צוקומען צו קיין תענית, מען קען היינט דורך דורך אנדערע אופנים תשובה טון. וכאשר יבוא מוסר השם ווען עס וועט קומען יסורים פונעם אייבערשטן, השם יתברך עליו איש אשר הוא זך וישר א מענטש וואס איז ריין פון עבירות און ער גייט אין גלייכן וועג יהיה לנסיון, איז די שטראף געקומען אויף אים כדי אים אויסצופרובירן להגדיל שכרו לעולם הבא, צו מאכן ער מאכט א נסיון פאר אים צו ער גייט complain ען, און ער גייט באקומען גרעסערע שכר אויף די וועלט, אויף יענע וועלט, כמו שנאמר, למען ענותך, כדי דיך צו פייניגן, למען נסותך, און כדי דיך אויסצופרואוון, להיטיבך, צו מאכן דיך גרעסער באחריתך, at the end of days, און שפעטער, דאס מיינט זיך אין עולם הבא. ואמר רבי סיני ז"ל, פשפש במעשיו בעת צרתו, איינער האט מפשפש געווען זיינע מעשים אין זיין צרה, וחיפש און ער האט געזוכט, וחקר און ער האט אויסגעאקערט און ער האט דורכגעפארשט, ולא מצא חטא בידו, ער האט נישט געטראפן קיין חטא פארוואס דאס איז געשען, הן הן זאלסטו וויסן אז דאס איז יסורים של אהבה, ווייל דער אייבערשטער האט דיך ליב און ער וויל דיך נאך מאכן א גרעסערע עולם הבא. ובענין הדרך הזה אשר זכרנו, דאס האט מען שוין פריער דערמאנט התשובה ביום המוות, ווערט נאכדעם אריינגערעכנט די תשובה וואס דער מענטש טוט אין דעם טאג פון זיין שטארבן, בראות החוטא כי כלתה אליו הרעה ואבדה תקוותו, ווען דער זינדיגער זעט אז די שלעכטס איז שוין געקומען אויף אים, און שוין פארלוירן זיין האפענונג זאל נאך לעבן כמו שכתוב, אזוי שטייט אין פסוק במות אדם רשע תאבד תקוה, ווען דער רשע שטארבט ווערט פארלוירן זיין האפענונג והוא מתוודה בעת ההיא, און ער מתוודה אין די צייט ושב אל ה' בלב שלם און ער קערט זיך צוריק צו תשובה אין די גאנצע הארץ, וגם התשובה היא מועילה, און די תשובה העלפט אויך, אף מי שאינו משגת לתשובת השב הן בעודנו חי והיא בכוחו, כאטשיג וואס די תשובה איז נישט אזוי גוט ווי די תשובה וואס א מענטש טוט ווען ער איז נאך לעבעדיג מיט די גאנצע כוחות און מיט די young energy, פון דעסטוועגן נעמט אן די אייבערשטער די תשובה וואס א מענטש טוט פאר זיין שטארבן. דאס איז דא א מעשה וואס רבי שלמה איז אמאל אנגעקומען אין ווין צו א שול, און ער קומט אריין דארטן און ער הערט ווי אזוי איינער דאווענט פאר די עמוד, און ער זאגט נישט געהעריג די ווערטער, ער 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 קוים וואס ער קען דארטן, ער ער ממש שרעקליך, ס'האט אים מורא'דיג געבאדערט, מען שיקט זיי צו א עמוד, מסתמא האט ער אפאר דאלער דאס, מען האט אים געוואלט געבן כבוד, מען האט אים געגעבן א עמוד, אבער אן קיין שום גארנישט, ער קען נישט קיין דאווענען, ער קען נישט קיין, ממש ס'האט אים זייער געבאדערט, אזוי שטארק האט אים עס געשטערט, אז ער האט זיך געשטעלט דאווענען אינדרויסן, אין פאליש, שטעל דארט דאווענען. איינער זאגט אים, שלמה, וואס וואס דאווענסטו דא אינדרויסן? זאגט ער, איך קען נישט אזוי, א בעל תפילה, עברי, ער באטשט אפ די ווערטער, ער קען נישט זאגן, ער מישט זיך אויס, ער לאזט אפ פסוקים, איך מיין, איך קען נישט אזוי דאווענען. זאגט ער, דו ווייסט נישט ווער דאס איז? זאגט ער, ניין, ווער איז דאס? זאגט ער, דאס איז די בלינדער חזן. בלינדער חזן? זאגט ער, זאלסטו וויסן אז פארן פארן קריג איז ער געווען איינער פון די גרעסטע חזנים, און ער פלעגט דאווענען, געווען א שיינער בעל תפילה, ווען ער האט געדאווענט איז געווען עפעס unbelievable, און ליידער ביי די קריג האט מען געטון experiments אויף אים, און ער איז געווארן בלינד, און זיין קול איז אוועק געגאנגען, און ער האט אנגעהויבן צו פארגעסן חלקים פון דאווענען, און מען האט אים געבעטן און געמוטשעט אייביג, קום צו נאך איינמאל, אלע מענטשן וואס האבן אים געדענקט פון אמאל, איך בעט דיך דאווען נאך איינמאל, ער האט בשום אופן נישט געוואלט, ער האט געבעטן איך בעט דיך דאווען נאך איינמאל, דאווען נאך איינמאל, און ביז ווילאנג מען האט זיך אויסגעבעטן יעצט, און ער איז צוגעגאנגען צום עמוד יעצט דא, און ר' שלמה האט געפילט. וויאזוי האב איך געקענט דאס טון? wow! מ'קען אפילו נישט וויסן, א מענטש מיט זיין צובראכן הארץ קען אנקומען סאך סאך ווייטער ווי דער שענסטער בעל תפילה און דאס גרעסטע חזן. ווען ער איז אריינגעקומען צוריק דעמאלטס האט מען געהאלטן ארויסברענגען דעם ספר תורה. און איז אריבערגעגאנגען ספר תורה דארטן, he says instead of kissing the Torah, I kissed his hands. איך האב געקושט זיינע הענט. און ער פרעגט who kissed my hands? און ער זאגט שלמה, שלמה קארלבאך. זאגט ער שלמה, I love your melodies. איך האב זייער ליב דיינע ניגונים. איך האב צוריק באקומען מיין נשמה דעמאלטס, אבער האט זיך אויסגעלערנט דעם תלמוד זאך, never ever ever judge anybody, אפילו אפילו רבי שלמה וואס איז געווען דער מלך פון נישט judge ן, איז אויך נכשל געווארן דא, און האט איינגעזען אפילו דעמאלטס, אפילו דו הערסט קלאר, דו קענסט קיינמאל נישט וויסן, you never know. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן.